Ka thangṭhat lai, ka Bawipa ka khamhtu. Tling le tlang, tling ah ka rak i ruah. A nuamhnak tiang lawng ka bawi rian ka ṭuan i keimah thil ti khawhnak bochan in kar ka hlan lio caan ah duhtlin lonak le vanchiatnak ra Thiang chin in ka hngal, harsatnak ah a ka dawtnak le thil ti khawhnak ka lam mi kip ah zumhtlak a si ka hmu. Ka thangṭhat lai, ka Bawipa ka khamhtu. Hi lei mitin hmu thiam lo hna hmanhseh, van lawmhnak biathli kei na ka pekmi hi lenglei in tukforhnak chung nih ka zel ṭhan hmanhsehlaw ka chungah nunnak siamthar in a um ṭhan. Thiang chin in ka hngal, harsatnak ah a ka dawtnak le a thil ti khawhnak ka lam mi kip ah zumhtlak a si ka hmu. Ka thangṭhat lai, ka Bawipa ka khamhtu. Nifa Bawipa ka nun ah bia chim law Moses bang hmun thiang bik ah thawng ka hruai law cu hmun ah na aw thei ka duh. Kan zul zungzal cang lai, zumhtlak in Bawipa, na ca ka nung cang lai. Thiang chin in ka hngal, harsatnak ah a ka dawtnak le a thil ti khawhnak ka lam mi kip ah zumhtlak a si ka hmu. Ka thangṭhat lai, ka Bawipa ka khamhtu. Hla kan sakpiaktu Sailo nu Pi Thong Thluai a si i mah hi hla hi ka duh ngaingaimi Mizo hla in an sak a ciang le zual chin timi a hla zong hi ka duh tuk i ka bai hat ve mi si. Thiam tuk kan kan i lawm. I Vaurong zun thil Vaurong dothlennak tlangaunak buantual in lunglawm tein tuzan zong kan in don hna. Tiang caan a kan phaktertu kan Pathian kan thangṭhat cungah kan i lawm. I hika tuzan hi Sailo pa, Sailo nu hi cu kanmah Vaurong Team chung ai telmi a si i zeizong te amah thawngin hi hi tiang kan phak khawhmi zong a si. Sailo pa Sailo tuzan hi Sailo pa he komhnak kan nei lai i tuzan hi a phunphun in theihtlei tampi zong ngaih nuam zong um lai, thazaang tampi zong kan pek khawh lai, cun ruahnak zong kan cheuh khawh lai ti zong hin ruahchannak kan nei i kan biaruah hi tuzan hi a sunglawi lai, a nuam lai ti kha ka van chim cia chung khawhmi si. I atu hi zihlan cem ah The Chin Post sinin atu lio thawngpang update kan van ngai lai i The Chin Post sinah caan ka van pek lai i cu dih cun ka Pu Lalsiam Muai Muai nih host a kan tlaih piak lai, amah nih caan kan caan kha a kan hruai te lai i The Chin Post kha thawngpang update van kan pe ding in ka van sawm. Hi Vaurawng i thawngpang update kan tuah tikah hin thawngpang papaoh kha update tuah a si lo i thawngpang chungah a biapi deuhmi tete kha van thim a si tikah tuzan ah hin thawngpang zan dang i kan pek tawn ning zat in update pek ding ah van um lem lo. A biapi bik in ka ruahmi pahnih te tuzan ah hin Vaurawng mipi hna sinah update pek kan van duh i cucu pakhatnak bik ah Interim National Unity Government timi INUG atu i caan karlak cozah kan timi NUG nih hin runvennak an kan pek khawh si ahcun CDM ah kan lut lai, mipi sinah kan dir lai tiah min aa pemi ralkap minung 500 an um timi kha People Soldier timi Pitu Sit timi phu nih khan nizan ah cazin an van langhter i mipi theih in an phuan. Cucu thawngṭha ngaingai a si i nizan tihni zong ah kan thanh cang bantukin Tayet i ralkap hriamnam sernak sehzung minung 15 an zaam cang i nizan zong ah Dawei i ralkap minung 25 zong an hriamnam he an zaam i mipi sin an dir cang ti thawng kha kan theih. Atu zong ah minung 500 hi timhcia tein an um cang i NUG nih an ca runvennak a pek khawh hna ding a si ahcun mipi lei ah dir in mipi caah raldo ding in i an i tim cang timi thawng kha People Soldier nih a van thanh i cucu thawng ṭha ngaingai si tiah i kan rawi hi minung 500 lawng si loin ralkap tampi an cunglei bawi pawl uknak duh lo ruangah mipi sinah dir a duhmi dir ai timmi zong tampi an um. NUG nih tangka lei in siseh a zei dangdang lei in siseh a bawmh khawh hna a dirkamh khawh hna si ahcun NUG hi a ṭhawng chin thluahmah ding si, mipi lei kan lam ong thluahmah ko ti kha pakhatnak te ah van chim ka duhmi si. Pahnihnak ahcun RFA nih a van ṭialmi a van chimmi kha si i cucu zeidah a si ka ti si ahcun ICC ICC timi vawleicung biaceihnak zung ngan bik ah khan NUG nih hin chungtel min thut in chungtel sinak dingah ai zuam cuahmah timi thawng te ka si. Cucu nizan ah vawleicung huap in nuhrin covo kong ngiathlaitu zohfaltu bu a simi cuahmah timi Fortify Right Fortify Right timi bu nih khan NUG nih hin ICC ah Kawlram ralkap pawl sualnak hi zeitindah dantat khawh a si lai timi kongah i hmalaknak a nei maw, zeitindah a tuah lai timi tlangtar he khan nizan ah Fortify Right bu nih khan i biaruahnak an tuah i cu biaruahnak ahcun NUG cozah in nuhrin covo lei vuanci a simi U Aung Myo Min nih khan July ni 17 ah ICC NUG nih ca kan tial cang i ICC ah hin NUG hi chungtel si kan duh, Kawlram aiawhtu si kan duh ti kha ca kan tial cang te. Mah cu lawng cu si hi ca an tialmi hi vawleicung phungphai zu an tang i ummi phung nuhrin covo kong he siseh zei dangdang phungphai kong he siseh an van zoh kep tikah khan Fortify Right i director a simi nih khan a van timi cu hihi nuhrin hihi NUG nih ICC ca an ṭialmi hi a lam si ko i an a ningcang te a si ko caah hi cu an cohlan ko lai ti zumhnak ka nei ti zong kha a chim. Cucu ICC ah NUG hi Kawlram aiawhtu pakhat dirhmun in cohlan a si ahcun a rianṭuannak kha tampi a kau chin thluahmah lai, a ṭhawng chin thluahmah lai, vawlei cungah hmunhma a ngei thluahmah lai tinak kha si. Cucu thawngṭha ngai pakhat a si i zong cu a tlamtlin khawhnak hnga ding caah kan si khawh tawk cio khan thlacamnak zong in rak ṭang cio hna usih timi te kha tuzan ah hin mah pahnih te cu update van tuah ka duhmi si. tampi lunglawmhnak ka nei. Um, thawngpang update a van kan petu The Chin Post cungah lawmhnak tampi kan nei. Hi Vaurong Vaurong Baruah phu Vaurong tlangau phu nih hin The Chin Post hi thawngpang update lei hram bunhmi hrampi ah kan hman i amah sin i thawng kan theihmi hi official kan ti lai cu kan rinhmi a si i amah cung zong kan i lawm. Cu The Chin Post hi a si khawh chung in atu ah hin anmah pumpak zuamnak tein hi miphun ca nih a herhmi thawngpang vialte ṭuanvo lak kho ding ai tim ve mi an si i hihi Khrihfabu cheukhat zong nih an bawmh. Cucun aho cio zong pumpak nih ah hi cu bawmh tlak a si ko kai tel ve awk si timi zong nih khan bawmh khawh a si. Le cu hi bantuk hi kan i bawmh cio mi hi bantuk lio caan ah hin a herhmi si caah hi Vaurong team Vaurong biaruah phu ca zong ah hin tampi thazaang an petu a si. A cung zong kan i lawm tuk ti kha caan ka rak te van tenh ta zong ka van duh i a si atu cu hika kan ruahnak le kan kal cang lai i ka host a kan tlaih piaktu Pu Mawi Siam Mawi sinah caan ka van pek amah nih herh ning kan hruai cang lai. Dr. Bawi ka lawm. I a pakhatnak ah tuzaan a rak kan zohtu mipi vialte tuzaan i an bia kan ngaih dingmi hna hi a cheu nih nan theih cangmi hna an si lai. A cheu nih a thei lomi zong nan um lai i Pu Mang Cung Nung le Pi Thong Thluai an si. Tuzaan hi hika hin tleng tleng khat ah ṭhutdan pakhat te ah an ṭhu i hmunkhat te ah an muihmai kan van hmuh khawh i mipi vialte tuzaan i kan theih dingmi bia hna hi kan miphun caah siseh, pumpak caah siseh, taksa lei ah caah siseh, thlarau lei caah siseh, ṭhathnemnak a um hrimhrim lai timi zumhnak le ruahchannak kan nei. Cucaah cun lungsau tein rak kan zoh u, rak kan ngai u. Cun midang tampi nih tuzaan i bia kan i ruahmi an theih ve khawh nakhnga ding caah leih le siar kha rak kan bawm u law mi tampi zong nih tuzaan i a rak kan zohtu a ngaitu nanmah bantukin midang zong nih fawi tein an theih ve khawh lai caah khan zaangfah ka van in nawl ta duhmi hna si. Hi tuzaan hi kan i ngaih taktak. Hika hin Sailo nu le pa tiah mi tam deuh nih cun kan theih hna i an min si loin Sailo nu le pa tiah khan kan theih deuhmi hna kha an si. Hi tuzaan hi Sailo nu le pa hika vaurawng ṭhutthleng ah nan rak ṭhu i kanmah he biaruah kho dingin ram le miphun siaherhnak nan neih mipi vialte nih nan theihhngalhmi Pathian sinin nan hmuhmi thluachuahnak bia le bia ṭhaṭha midang caah thei ve hna seh ti saduhthahnak he hika nan rak kan ṭhutpi ve caah hin nan cungah kan i lawm tuk i Bawipa Pathian nih thluachuahnak let tampi in in pe hna seh ti kha nan caah ka van chim ta. I kan biahalnak kan thawk lai i tuzaan kan biahal dingmi hi nan nih nupa hi cu khi tuanbia saupi a rak nei cangmi nan si. Hal ding hi a tam tuk. Hal ding hi a tam tuk i cu chung in cun a herh deuhmi tete timi kha kan i hal lai i caan kan neih si le caan kan neih ningin caan nih a kan chimh ningin khan a kan hruai ningin khan bia tu kha herh ningin kan i peh thluahmah lai i a zeimaw caan ah kan in halmi hna hi nan ca chim har zong a si kho men asinain nanmah nih a rem lo nan timi kha cu leh awk a ṭha lomi hna um a si ahcun leh lo khawh kha a si ko i zalong te tu in kanmah leikap zong nih hal awk tete kan neihmi kha kan in hal ve hna lai rak kan cohlang piak u ti kha ka van in chimh ta duh hna. Hi siah cun a pakhatnak ah US nan phak hlan dirhmun in kan van in hal ta hna lai i nan innchungkhur khar dirhmun in nan innchungkhur khar dirhmun in Mizoram i Aizawl khua nan saknak kong zei rian dah nan rak ṭuan nan pumpawcawmnak caah Aizawl nan um lio ah timi le cucun Aizawl nan um lio ah hin thong hna a tla tiah Pu Mang Cung Nung kha kan rak theih bal. Cucu zei bantuk thongtlaknak dah a si timi le cucun khika i Aizawl i khua nan rak sak lio ah khin ram le miphun caah atu bantuk i dothlennak a tuahmi hna hi Atu bantuk nan thinlung put hi kha kha lio caan ah khan nan rak nei cang maw? Miphun le ram zawnruahnak thinlung put hi nan rak nei cang maw? Timi nan thinlung put zong kha tawi fian deuh tein nan innchungkhar khar kong he pehtlai in Aizawl nan ṭhut dir tiang kha van kan ruah kho law kan duh ko. Hmm. E kha si le vaurong tlaihtleng cungah tu bantukin biaruah ding hna in caan nan kan pek khawh ve caah kan i lawm tuk. Vaurong zunthil zong Bawipa nih thluachuahnak pe chin lengmang ko seh. I ka van chim lai i a baumi um le si Sailo nu nih ka dawt nih a van peh ve te lai. Kei hi si Kawlram ah khan engineer lei in buaih ngahmi ka si i cu ahcun UNICEF ah khan rian ka rak ṭuan i rambuai 88 kum dongh ah khan Mizoram lei ah cun ka kal ve i Mizoram ah hin Ciawngsia ka ṭuan. Mizoram kan phak ka atu CNF i kan nau le pawl zong Dr. Sang Kung inn ah hin meeting an rak tuah hna le si cuka zong ah cun kan rak i tel ve i meeting tuah lio zong ah Khua-uk lian kha ka rak timi cu hi meeting tuahmi han min cazin hna la lo min hna thu tah ṭhalo maw tuan bia cang la dakaw tiah catlap te le ballpen te zong hi ka rak piak le. Cun Mizoram ah cun khua kan sa i cuti Mizoram mi Cawng saya cu cozah rian tlamtling te ṭuanmi kan si ko. Cuti kan ṭuan cuahmah ko lio le kan lam a tluan cuahmah ko lio ah cun hi vei ah Cawng saya pohpoh nih hin CNF ramtang i training kaimi caah thlakhat ah zali cio thawh ding hin kan rak i ceih ve i cozah rianṭuanmi paoh nih tangka hin kan bawmh hna. Cucun ramtang ah hriamtlai a kalmi cu cuticun an um ve i kan inn zong ah an hong chuak tawn, an kan leng tawn i kan i hmu kan i tong pah lengmang hna. Cu lio ah cun tangka ko i kan inn i ra tawnmi cu ni li lian kha si. Mah kha kan inn ah hin ra tawn i thlachiar paoh hin tangka te cu kan rak bawmh ve tawn hna. Le tawi deuh in van lan cuahmah ko si law CNF chung i i ti thiam lonak deuh tlawmte van um ah khan si ha Hakha lei pawl kha tlaih le khih le palik nih vehvat kha kan van tong ngai le cawngsa ka ṭuan cuahmah ko lio ah cun kan inn ah palik pathum an ra i sibo khat pa le ra palik pahnih cuticun zei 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 ti lo khan zung a hung kan zul ta un ti le keimah le kan khual a ummi vialte he ka fanu Rosie hmanh hi kum hnih si lio ah an kawh chih ve. Sailo hi kum si a leng la nih hi cucaah cun a luat a hniang cem crossbar hi a nu nih a neih ka thla khat si lo zarh khat bak khi si ihkhun cung an ril ko le an nih kha zei ti ti awk ṭhat lo caah khan ko lo khan an kal tak hna le Sailo nu a u siseh Sui Ṭha siseh Bawp Awi le keimah tiang zong cun ka pa zong nau nan nei tiah kum 70 reng lo tar a hong kan tlawngmi zong cu an kawh chih ve i cuticun lokap ah an kan chiah. Lokap ah zan khat an kan chiah kan bia ceih lem lo khan an kan chiah. Zan lai ah zuri hi palik nih an van tlaih hna le zanṭim an van nam chih tawn hna le e tarpa ka pa hin pah la lan thah sual la tiah ka pa ka veng ka hei ti le ka pa hmai te khin ka hei ṭhu pah ka dir pah. A thaizing Sailo nu nih rawl van kan chanh cu midang van fial hna le kan ei kho lo kan pa fa zei sualnak nei lo bak i cuti misual le miṭhalo bang tlaih kan ton ko tak cu aw tiah ka ti i ka lungchung te zong thlacamnak ka nei i ka thlacamnak i ka lung i a rami pawl colh cu Mizoram hi nan himnak si lo ee ti khi a si le a chia kan rak tonmi zong hi a dang hmun ṭha deuh kalnak hna zong rak si ko timi te ka van chim. A thaizing ah Central Jail ah an kan chiah i Central Jail ah zan khat kan riak. Cu lio ah kei hi JL High School ah tinchia chimtu ka si i camipuai lai zong a si tikah ka siangngakchia pawl le saya te nih kan fale tinchia an sung dih lai lo maw kan sayapa sualnak nei lo nan tlaih tiah tapaih hmawh bantuk khin he an rak cawlcang ve. an rak chimrel ve le cuticun si kan sianginn saya te amah khannak in zan hnih nithum le zan hnih kan tlak hnu ah cuticun thong cun si kan hong chuahmi hi si. I vei ah cu lio te zong cun siseh atu hnu tiang zongah hi kan ram dothlennak kong le vei ahcun kei hi a bik in ni vun chan lio ana ting khan a tuar pengmi ka si le a dongh tiang tiang zong a hmutu tongtu kan si tikah ca kan cawnnak i cathiamnak i hei tei pah ko hmanh zongah rian soknak ah khin ralbawi fale tang kan in an kan tei lengmang mi kan lungfahnak kha tam ngaingai ko. Cucaah kan te kan fa cungah hin cun hi bantuk system ṭhalo uktu ṭhalo hi cu um sawh hlah seh ti hi si biatak te kan saduhthah kan thlacamnak zong a si ve i zeipaoh si ah hi kei tu cu Pathian bia chim lei ah ka kal cah hin si kai langh tuk lo thlacamnak tu cun kan dirkamh peng ko hna. Sailo nu hi si thlauh zong ka thlauh lo a herhmi si le i tel ko na ti khawhnak tete um ahcun ti khin ka ti le cuticun si ai tel pah ve lengmang nak te hi si timi te ka van chim hi tling ma tling lo dek a bau mi um le si sailo nu hna na van chap ve lai i cun na hal mi ka leh thlu lo le hal zong van ka hal nolh ko la maw kha cu vial si rih ne seh. Siseh a ṭha tuk vei ah Pathian nih pekmi fimnak thluachuah a rak co hmasa pawl dir ah nan rak dir i cu zong cu kan ram uknak ṭhat lo ruangah ram chungah zeihmanh rianṭuan kho loin Mizoram zong cu nan rak phaknak a si. Cun Mizoram nan phak hnuah nan dirhmun, nan tonmi thil harsatnak, thongtlaknak tiangtiang a rak tongmi innchungkhar nan si. Sinain Bawipa Pathian nih humhim tein an ven hna i atu US ah nan hun phan i tlawmpal te ka nu Sailo nu kha ka van kir hnawh ta lai i a khua le a siangkainak te le family nan van dirhnak kong te kha tawi tein van kan chim ve ta seh law. Se kai kai lawm. Keimah ka khua cu tlangpi se tlangpi se le te khan Hakha hna khin aman te pawl he siang kan rak kai ṭi tang hra kan phi ṭi Rengkun ah tlangpi a tang sarih tiang ka cawng cun Rengkun ah tang riat tang kua Hakha tang hra Uklian Thang le Solomon he khin tang hra kan phi ṭi. Cun kan hei um le 1989 ah khan Sailopa he kan i um. Latun ai na biahal mi ah khan Sailopa khat cu anih kha India ram ah khan rak um cang le te. Mah khan tlangpi ah 1989 ah khan kan i um le cu zong ah cun kan i um thaizing Monday a zarh ning khan tlangpi ah caam kan i tim. Cucun ralkap pawl an ran ti le 89 lio hrawng cu ralkap ṭih an nun tuk lio kha si mu. 88 buai thlu kha cu va si. Ralkap pawl an ran in tlaih hna la an ti le thil kha he kan i tim le sa zarhkhat caam kan i tim mi cu ka pu le inn ah amah kha kan thil zong tling lo huaha in kan zaam le ṭio kan tan hlan paoh kha cu kan hna hi ngam kho lo. Ṭio kan van lawn buk khan vei kan thaw hi chuak le khati khan kan i umka te zong in ralkap ṭhat lonak kha kan van tem tikah khan Aizawl kan phan. Aizawl kan phak tikah ani kha JL ah high school ah khin Lalsangzawl le Sailo te pawl le khin an rak ṭuan ṭi le cu cun JL high school chak te khin kan inn cu rak si le CNF an hruaitu pawl zong an rak kan leng lengmang. An nau le zong kha an rak ra lengmang le an har ning le an tuar ning khi kan hmuh tuk tikah khin ka hmuh tuk na tikah khin miphun zawnruahnak le ralzam a fahnak khi fiang tuk hin ka theih tikah khi ralkap uknak hi cu zakhat ah zakhat doh hrimhrim peng hi hau timi hi ka fian tuk tikah khin CNF zong hi ka dawt tuk hna. An tuar ning ka hmuh tuk tik hna hin ka thinlung ah hin okay an caam tuk, ka zaang hin fak tuk, ka dawt tuk hna le kan inn an luh chuah zong ah hin ei lo ding lo te hin ka kirter hna lo ti khan Uklian Thang te hna zong khan kan sin ah an bualcel tikah an sin an sining tete kan theih hna, an har ning le an lungre theih ning an kan hruaitu pawl zong kan theih hna tikah khin thinlung chungah khin khi zei kan ti la ralkap huatnak he fak tuk hin kan chungkhar thinlung chungah hin kan nupa thinlung chungah hin huatnak kan ti tikah mu ralzam siafahnak fak tuk i kan tem tu a thong tiang kan tla cu zong cu CNF nan in an lut chuak ti ruang an hong tlaih mi hna kan si ko le mu. E nih khan khi ram zawn ruah chinchin nak zong khi khi a van chuahter a thimi sanghlun te tlungluai te pawl zong kan cawngnak puan tiang bak hin kan rak vorh hna le te khan kan mit hmuhmi hi tam tuk an harnak CNF le ralzam bu kan hmuh tikah hin kan thinlung dihlak hin kan tuar ve kan i khi kan si khawh tawk in kan i zuam ve ti kha kan chim kan kan chungkhar kong lei kha van kal ning law mei ah Fa pathum kan nei. Sailo upa cem si le cun Rosie Bawi Tha Par si, Cross Par Mawi an si, nu pahnih pa pathum, pa pakhat pathum kan nei. Si. Si. Kan i lawm tuk hringhran. Vai ah miphun le ram ca nan rak temtuarnak vialte Pathian a philh lo i nihin ni tiangah nan fale kong tampi kan theih. Fale in thluachuah nan hmu. A zeizong in a rian innchungkhur khar ning i Pathian rianṭuantu dirhmun hna nan hung tlak khawhmi te hna hi a hlan lio nan dirhmun i miphun le ram ca i nan retheihnak vialte kha Pathian nih a philh lo ti kha tehte khan awk tlak in hmuh awk khawh an si ti kha keimah zong nih ka van hmuh ve i ka van i lawm khun. Siahcun kan theih duhmi tete tu hi ka van in hal hmasa ko hna lai i cu kan theih duhmi tete kan van i chim dih hnu ahcun a dang biahalnak tete le ka hawile tete le zong nih khan van neih ṭhan hna lai i mipi vialte zong nih nan rak theih dingmi cu an nih hal dingmi a tampi cu khawh in cun Hoilo par movie kong zong kha hal ding si. Hoilo par muicawl kong zong kha tuzaan hi hal caan a si. Cucu tu cu kan van phan deuh rih lai lo i hnu deuh ah kan hal te hna lai i atu i hal ka van in duhmi hna cu USA hin CBMC timi Khrihfabu pakhat a konglam kan rak theih tawnmi a um. I cucu Guam i a kalmi kan miphun pawl zohkhenhnak le rak tawlrelnak kongah rian an rak ṭuan ruangah khan khi a dangdang hmun dangdang zong in thawngpang kan rak theihnak kha a si i Guam i kan miphun a lutmi hna hi nihin ni ah kan miphun ca thluachuah taktak ah an cang dih i miphun in kan dirkamhtu upa tampi le chawleva lei in a kan dirkamhtu minung fimthiamnak lei zong siseh tampi Guam lei a rak kalmi hna minung hi kan miphun caah santlaihnak tam tuk an nei. Tikah hi Guam kong he pehtlai in hin tlawmpal te hal ka van in duhmi hna cu hi Guam kong he pehtlai in CBMC Khrihfabu hi cawlcanghnak an rak nei i hetchet te rian ṭuan ti bantuk kan theih tikah khakha a tawinak in zei bantuk cawlcanghnak dah a rak si i nanmah kha lio ah hi Khrihfabu hna hin nan rak um ve maw? Zei bantuk dah mi hmasa nan si caah hi kong hi fiang deuh nan theih lai ka ti caah ka van in halmi hna si. Cucun cu he pehtlai in cun a van i peh chih rih dingmi a vei ka van peh chih rihmi cu cu vial cu van si rih seh vai ah khate lawng kha van kan van ka let ta u law pakhat khat nih. E siseh kai lawm. 1998 August thla ni 12 ah hin CBMC Khrihfabu hi kan rak dir. Cu kan dir lio ah cun kan nih hi kan chungkhar tling te i rak i telmi kan si. Minung kan tam lo nain fellowship lawng i pumh cu tlam a tling lo. Khrihfabu dir ko sih tiah kan ti i ṭih ṭih phang phang khin si a tam deuh hnatlaknak in kan rak dir kho i Bawipa nih a kan dirhpiakmi si ti zongah si kan zumh ka lawmh zong kan i lawm. Cu kan van dir hnu a kum ma van rauh kha kha lio ah khan kuam lei in kan pa hi Van Lian pa nih hin phone van ka chawnh. Kei kha chat chairman ka si pastor kan neih lo lio a si le cu ahcun hi Sailo pa ram ah Kuam tikulh ah Laimi Kawlmi 500 600 700 an ra thluahmah ko i zeiti si tuahpi ding le a bawmhchanh ning ding zongah khaka ummi nih ruahnak nan kan cheuh ah ṭha rua lai ee tiah khin a van ka ti. Vei hnih hrawng phone in kan i chawn. Cu ahcun sine ah kei cu America kan phak ka cio zong si la ruak zong ka thei la lo le meeting ah kan van chim ceih lai cu thla hna cam i si law tiah kan ti i Khrihfabu meeting kan kawh. A vei khatnak le bang cu si vei ah thinphannak lei zong a dik lo ning i America luhnak phunphai tuahmi hi cozah ca ṭha lo ngai ti bantuk zong khi kan theih pah tikah si kan i ralring i si a pass hmanh kan pass kho lo. Ani hnu van kan kawh ṭhan i zuan hnawh kan hau ko hi van ti tikah cuticun meeting kan ṭhu ṭhan i zeipaoh si ah hi kan ti khawh tawk tein i zuam ko usih tiah hi kan Khrihfa upa cu lio atu hi ka hawi ṭha zong simi ka unau Pu Zo Tum Hmung hi anih hi holh zong thiam America cacawng zong si i thawhlawm tangka te hi ronh i si law va kal tuah si law zeiti bawmh ning le ti ning a simi zong va hlat ko ne seh tiah kan fial i Amah zong nih a rian ṭuan cuahmah lio bu ah kan miphun caah cun kai pe ko lai ti a rian hmanh chuahtak tiang tiang in cuticun a rak kalmi kha si. Fact finding tete va tuah i zeimaw can a caam hnu ah a hmuh a tonmi le an hmanthlak tete innkhan pakhat i minung 20 30 hna serem lo tuk an ummi vialte kha hi America cozah sinah hin ca ṭial i cuticun CBMC thawng in ti hi cu hi ka chim la lo Pathian thawng a si. Pathian thawng in kuami ummi vialte America mainland an phaknak si. Cu lakah CBMC hi langak bantuk te khin a pelte kan rak i tel ve timi tu kha ka van chim duhmi si. An phaknak si. Hnu i America cozah zong nih tangka a van sangsen i kuam hi zuan hnawh ding si lai Burmese refugee caah tiah cozah nih phung thar a van chuah tikah khin i immigration officer zong pakhat lawng ummi kha tam deuh an kuat budget zong an pek hna. Cu tikah kan pa Van Lian pa le an nu le anmah an fale lawng holh lettu khan si hoi le holh lettu zong kan i daih hoi lo ee hin an kan bawm kho la maw tiah a van ka chawnh ṭhan i meeting kan tuah hnuah Dr. Ngun Cung Lian hi zeipaoh siah nang holh ti kho deuh le law lei zong thei na si lai caah va zuan hnawh ve ko hna. Hi na kalnak vanlawng man le veitu cu Khrihfabu nih kan i zuam ko la tiah kan ti le kan miphun caah cun si hnga lo cu tiah ai thawh ve i kuam ah cun holh leh kha zeimaw cen khi a va bawmh ve hna. A rak kir lei lam ah hin immigration nih luh an ka senh lo dengmang cu teh ti zong ah khin a har a tonnak kong zong khi Dr. Ngun Cung Lian nih in rak kan chimh ruah le zeipaoh siah CBMC Bawipa nih a kan dirhpiakmi hi kan miphun le kan ram caah langak bantukin lungtakep pakhat bantuk te hin kan rak i telnak tete Bawipa nih thluachuah a pek ve ko timi te hi ka van chim duhmi si. Kai lawm. Siseh, Pathian in zeipaoh hi a herh ning hin a caan zoh in thil hi a rak ser lengmang i Khrihfabu nan rak dirhmi zong cu atu bantuk in a hon chimmi kan miphun harsami le kuam lei kan miphun a tangmi pawl luh khawhnak hnga ding ca hmanrua ca zong a rak in dirhtermi hna zong a si kho ko i zei thil paoh hi Pathian remruat a rak si dih i a hlankan in a rak khan dih ciami kha si ti kha ka van pom khawh i si. A ṭha tuk hringhran i tawi tete na van ka leh khawh i ka ka lawm taktak. Kaan hal duhmi ka kan hal duhmi tete hi tawi tete khan ka van in hal rih ko lai le zatlang deuh in cu kaan hal duhmi tete a dih hnu tu ahcun general vei deuh ah khan kan kal lai le mu isu deuh ah khan tian seh la ka van peh rih ko lai. Ram le miphun a rak daw ciami nan si i Mizoram nan um lio tein CNF CNA he aa pehtlai ciami te nan rak si a rak zohkhenhtu hna pakhat dirhmun nan si nu le pa can nan si. US nan phak hnu ramdang nan phak hnu ah hin teh zei bantuk in dah atu kan dothlennak CNF CNA hi nan dirkamh hna nan dirkamh hna ti cu kan theih asinain zeitluk tiang in dah nan dirkamh hna timi kha felfai deuh te theih kan duh. Ruahnak an siseh, chaw le va pekchanhnak tiang an siseh, mi cheukhat mi tampi hi CNFCNA kan dawt hna, miphun le ram kan dawt kan ti nain chaw le va taktak a pe siang lomi kan rak um. Mi tampi kan um taktak. Le kha bantuk chung hna khan nan nih chung cu nan i tel lai tinak kha si lo nak khan nanmah nih zei bantuk in dah pehtlaihnak nan tuah khawh ve mi te tu kha mipi kan theih herhmi um si ahcun van kan theihter ta ve u law cute cu. Ṭha tuk. Vei ah si si Washington DC kan rak phaknak hi Dr. Vumson Tidim pa kan scientist pa kha rak um i amah inn ah hin Roland Mawng Farawn kan unau pa he rak um. A dang khua dangdang ah hin Laimi fuh ding an rak um lem lo Bible cawng lawng an si tikah anmah cu kan rak fuh ve hna i cuka te khua kan rak saknak cu si le cuticun Pu Lian Uk zong kanmah sinah van i ṭhial Cinzah Mangtling MP hlun zong kha kanmah sinah a van um. Upa hei ti ah khin si Pu Rual Uk hna Roland Mawng te, Pu Zo Tum Hmung te kha a dangdang zong khi tampi Khrihfabu te cun kan van um tikah hin thawng kan van theihmi chung in van chim ko ning law khuate lei ah CNF pawl nih setce an rak kawh lio hrawng hrang hna kha a si. Lai lei he kan i chawnh tik le nupi le fate a cahmi hong phan ka mi pawl bia kan hal hna tikah setce kawh ruangah khan khuachung mi khuabawi tlang tlaih le khih le hrem a van tam tikah le khuate lei le sifah si lo thlawh si har si tikah mipi lei khan vuivai ngai an chai hmai ngai i minung pakhat pahnih sin le bang cun ka hal hna tikah CNF nakin Kawl ralkap an i duh deuh cang hna ti tiang nawn hmanh khin bia kan rak theih. DC lei kanmah upa pawl zong cu i ton in hi zeitin thla kan tuah lai i hi ruahnak cheuh hauh ṭung lai tiah kan ti i an upa Thomas chairman si lio kha si kan cah i a rak kan tlawng. Cun Pu Zing zong a rak ra, Pu Sui zong upa pawl han rak ra i Dr. Ngun Cung Lian nih hin van hruai hna i cuticun DC ah tonnak kan nei. I setce kawh ruangah hin vei ah an vuivai ngai i tu lio ah dothlennak nan tuah lio si mi thinlung lak a herh lio caan i an thinlung la lo i nanmah an dirkamh lo tu hna i an i can lai ding hi a pam tuk. Cucaah zeiti tal in thlen nawn awk ṭha hnga maw ti zong ah khin kan rak i ti hna. Kan meeting tuahnak inn zong Frederick ah Sui Thawng inn ah hin sile tu tiang kai chin ken ko. I cu ahcun Pu Zing zong nih a rak timi cu nan si nan van ruah ning le nan chimmi ṭha tuk. Sinain dothlennak a si tikah hin dothlennak ah cun mipi kan i tel dih a hau i tam kan kawh hna lo dakaw ti khawh tawk tete hi van i tel ve tiah kan timi si ko ti zong ah khin a rak chim ve i cu bu ah cun kan nih DC lei Lai upa pawl deuh nih kan lungai khat pah ko i a zei paoh si ah an har ṭung nan van kawh hna paoh ah ralkap nih an van dawi ṭhan lengmang hna le hi nan kawh ding can ai hi si khawh ahcun ma ko law ramdang a phanmi nih hin kanmah le kan khua ca cio hi tho uselaw ṭha deuh hnga lo maw? A tam zong tam deuh hnga. Lai lei khuanu khuapa zong an van awl deuh la le nanmah ca zongah ṭha deuh hnga lo maw ti khi ruahnak kan rak chuah. A donghnak lei ah khan cun a cucu kan u le nih ruahnak nan chuahmi cu si kan van ruah ve la cun ti le ti khan an van ruah ve tikah kha ti khan hi Chinland Club hna zong ka hei hrin rua dah ti tiang khin ka ruah lehlam le maw ka te kha kan rak i tonnak a van ṭhatnak ah si CNF lei i kan i kaihhnawihnak ka van chim duhmi pakhat. A pahnihnak ah CNF lei kha minung an tlawm deuh tikah hi minung an herhmi kha khuachung ah an va lak hna, an tlaih hna le tikhan an sinah ṭuanpi ding ah an sawm hna. Ti nu le bang cu nurse nu a si ko rua dah ka ti Dr. Vum Son te unau nih khan an ka chimh i a duh na lo an tlaih tikah khan lung khi fak ngai. Ti cu lio ah kei zong kha Tidim Vum Son naupa in pathawng inn i ka um lio hi si le Tidim kha tangka kan thawh lai i CNF kan do la tiah tangka thong khat cio khan rak i kawh cuahmah. An bia ka theih. Pathawng zong nih cun CNF cung a lungfahnak tete kha van chim i kha cu tikah i hi zeitindah khuakhan lairel a hau ṭhan ko tiah an upa pawl he zong i tonnak kan nei ṭhan. Puman zong hi a rak kan tlawng i kan Khrihfabu zong in hangsohnak le conglawmhnak kan ti la maw cu zong cu kan rak tuah i si keimah zong nih cu cu puman kan hmuh hmasa si. Puman hano lio te ka theihmi si mifel bawlung chuih thiam hlasak thiam Sunday school mifel bak a si le A mui ka zoh le ai rawk tuk le cu ahcun bia ka chim zongah ka mitthli tlami cu e kha Pu Solomon na muidawhnak, na thazaang, na fimnak vialte kan ram caah hi kum 20 tluk hi cangvat lakah na nunnak nai pekmi zoh awk tlak lo tiang in ummi vialte hi kan theih kan in tluk lo tuk ti tiang zong khin biachimnak zong kan rak nei pah le cu hnu ah pianpi suai zong kha hihi a ṭha deuh lo mipi an chungkhat cah khin zeiti khin dak an rak ruah le dothlennak lungput neih hlan i hi nan tuahmi nanmah lei tinhmi cu ṭha ngai ko lai nain mi lung a fahmi he dam nak hnga dingah hi tete hi cu van mau le ṭha ko rua la tiah ruahnak DC lei upa nih kan rak cheuh fawnmi hna si le cu te cu an van pehzulh ko rua tiah ka ruah i a van dai ngai ṭhan le cu te zong cu kan i lawm ngai. Cun kan Khrihfabu in hi CNF lei ai pe pengmi Pu Bawi Cung kan naupa zong cu um ve i amah meeting kip ah kha CNF caah hi ka kan Khrihfabu in thong nga ti bantuk ti kha chim lengmang tawn le tlolh lo tein Khrihfabu thawhlawm chung te hin kan rak bawmh ve lengmang ko. Pumpak i thawh timi atu ah hin 140 ma si kha 150 ma 160 hme hi an kan koh peng ve le a kohtu hi kanmah kan tupa lila mawng mawng khi si ko. He hman tein he tiah kan piak peng ko. Le bang kan hnu zarh hmanh ah hi tlangpi lei min zong in kan thawh Hakha khuathar ka sinak zong kan thawh rih le si khawh chung thlacamnak he tha le zaang he kan i zuam ve lengmang ko timi te kha ka van chim duh mi si. Si si. Na bia na bia laka kha Sailo pa kha aw a khua te kha kan van chim lo la tlangpi zong ti khawh si Hakha zong ti khawh si ani hi Zathang Darkhua chung Zathang an si le a pa hi Hakha in tlangpi ah a tlangpi bawi nih a farnu kha rak ṭhit le atu siam ah Ci Hlei Ṭial a pa he khin an farnu cu an rak zulh i tlangpi ah nupi ṭhi cun tlangpi ah an unau rual in an chuak i tlangpi ah khuabawi sau ngaingai a pa zong a ṭuan le cucaah cun Hakha khuathar zong ti khawh si tlangpi zong ti khawh si kei tu cu tlangpi ka si ko ti kha ka van chim. Se kan theih zapi nih kan theih bak lomi na van kan chim na sai lo nu kan i lawm taktak. I nangmah lei focus deuh khan bia tampi zong kan van in hal ve te lai i. Se i ka van pe rih ko lai. I biahal ding pakhat ka van nei rih i ka van pe rih ko lai i. Cucun ka hawile dang nih an van in hal ve hna lai i cun na kan chimhmi chung zong in hin caan kan neh cun hal dingmi tete tampi an um hna. Hi asinain caan kan neih lo zong si le a ṭha tuk ko. Vai ah hi tluk in US na phak ka ah hin zei rian dah na pumpawcawmnak chungkhar pumpawcawmnak ah hin zei bantuk cathiam nan va si zongah rian nan rak ṭuan ṭheo ko lai le rian ṭuan lo cu nan um bal lai lo cah khan zei rian hna dah na rak ṭuan i zei bantuk dirhmun hna dah na rak si. Cun kha bantuk pumpawcawmnak i rian ṭuanmi na rak neih ko bu atu na rak neihmi chungin atu i evangelist hna i na hon i thlen Sailo hna hon i thlen ve nan pa fa hna evangelist nan hon vah mi te hna hi zeiti bantuk in dah hon rat i hiti vawlei lei ah miphun rak daw taktak ko mi na si ko nain CNF lei le a dangdang lei hna i riantuannak rak i pekchanh lem loin biaknak le evangelist hna vuk tiah na hon luh tikah hin kha kong kha a tawi fian deuh tein voi kan chim ta lo. Van duh ko. Siseh, si kan phak ka te ahcun hi visit bantukin a rami kan si tikah political asylum kan sok. Kan sok i kan sokmi kha a kum dengmang a rau. Kha chung kha work permit kan neih lo caah Korea pa nih hin grocery dawr nganpi hi DC ah khin rak neih i cu ka cun si work permit nei lo bu khin kan rak ṭuan. I suimilam pakhat ah dollar fangli le tamat te kha rak kan pek i i tangka thlen in kan tuak tawn le te tam tuk hi te kan hei ti le kan rak i lawm ngai. I nikhat lawng zarh khat ah kan office zarhpi ni paoh hi cu off a ngah lo. Zarhtini zarhpi nan busy tuk. I cuticun zarhpini hna pumhnak um lo kan kal lengmang tikah ngaih zong a chia, lung zong a rak fak ngai. I fellowship pumhnak te tu khi zarhpini zan paoh ah kan rak tuah tawn. I cu hnu ah cun work permit ka van neih asylum ka van ngah hnu ah khan FDA timi Food and Drug Administration ah khin Mizo kan unau hna theihhngalhpinak le sinkhan cu ka cun ka va ṭuan ve. Hi kan rian zong hi zaangdam ngai ko. Mah le room cio han hei kan pek i computer te khin rian kan ṭuan i vulei cung i si a van sokmi pawl an cakuat pawl le hi vei hi a rak tlaitu pakhat ah khin kai tel ve le hi si hi kan hmuh le FDA nih hong kan proof piak u ti khi an van hal tawnnak zung chohpi ah khin a si. Cuticun kum 15 bak ka ṭuan. Kha kum 15 ka ṭuan chungah khan evangelist ka van i ṭhialnak kha a van lang lai i kei hi Mizoram kan um lian Pathian dawtnak a theimi ka si i thawngṭha chim tete le zuding sa ei kan Khrihfabu tlangval di zu ai hnai mi mi hna zong khi ka inn ah ka kawh hna i cawnpiaknak tete ka hei nei. Cu pah cun khua dangdang zong nih an hei ka theih pah an ka dawt cah khan Khrihfabu hna an van ka sawm tawn. Ka khonh neihmi vialte ka hman dih i cu hnu ah khonh ka neih ti lo tikah ningani zung ṭum hnu hnan kai thawh le zarhteni le zarhpini zanlei ah tlun ṭhan caan tawi tuk lawng i vei hnih thum lawng Pathian bia chim manh a si tikah tlam a tling lo ngai. I cu cah cun Hawilo Par movie zongah ka langhter mi nan khal ti ka chim te la le Hawilo Par movie khi zukcawl movie bantuk i ka timi si lo ka sermon a si. America ram ah Laimi kan phan hna i Pathian zei a rel lomi le Pathian ṭihzahmi chungkhar kum nga kum hra rauh tikah nan fa nan cutzat tikah kan i thlau tuk te la tinak khi si i atu America ram i chungkhar ka zoh hna tikah nuva ai ṭhen ding kan ruah lomi an i ṭhen sual e hi thong tla lo ding ka ruah mi an tla nungak tlangval kong ah buainak nuva kong ah buainak ka hmuh lengmang tikah ka thinlung te khin keimah ruangah a si zeicahtiah thawngṭha bia ka chim manh hna lo le chim manh hna ning law mah le mah thah zong hi um bal hnga lo nuva zong nih ṭhen bal hnga lo a ti tiang khin Pathian kai bochan ve nak nih khin cu thinlung put ka neihter. Cu tikah zeipaoh si a full time i Pathian auhnak aw zong a fah chin lengmang tikah hin e ka chung le thlacamnak ah kha ka dawt ka fale hna ka rian chuah tak i full time i rian kal hau evangelist ah kal hau ko e ka caan hi hi a tawi tuk ah hin cun bia kan chim manh lo ka ti le cu lio ah cun hi ka pawng i ṭhummi ka dawt tukmi nih hin a rak ngamh lo i si kho lo DC in man a sang tuk keimah rian lawng cun kan nung kho la lo ti la ka thlauh cah khan cuticun kum khat chung a ka thlauh ruangah khan kal lo in rian ka ṭuan. Cu kal lo ka um lio te cun amah sinah hin cun ka zai lo bia zong in zeihmanh ka chim lo nain Pathian sinah ka zai. Bawipa, rian ṭha tuk na ka fial i rian kan ṭuan tik zongah kanmah ṭuanmi si lo nangmah ṭuanmi lila le nangmah Thiang Thlarau nih mi nun na thlen komi ah hin kal dingin kai ready ko nain ka dawt bikmi kan nu nih a ka senh lo hi cu cah cun kan nu hi nangmah nih van ka sik piak tiah thla ka cam. Kum khat ka van cam, kum khat rauh ah Bawipa nih a van cawnpiak van sik ve ciammam le celh chuak lo khin donghnak kum khat rauh hnu ah kal seh law ti cuticun kalnak nawl a van ka pek i Bawipa thawngin evangelist kan kal ding ahcun motor zong i tlawn pah le vei hauh lai cah tiah Indiana khuasa ko ne si lo tiah Indiana i khua kan hong sak i tu bantuk in thawngṭha chim ah kan kal cuahmah nak hi si ti kha ka rian kong le evangelist ka van i ṭhialnak kong ka van chim duhmi si kai lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Pumpawcawmnak ah rian ṭha tukmi na rak ṭuan nain cu hnak i a ṭha deuhmi rian na van i thim i rian ṭha chinchin, rian ṭha cemmi na ṭuan i Pathian nih hmailei caan ah lam in hruai seh. A ram kauhnak ding caah kan i lawm tuk hringhran i hi hika hin si kha vial kha nangmah kong he pehtlai in theihtlei deuh tete hi hi amah sin in kan theih khawh lai kan ti ka kan timi kha kan van in hal deuhmi kha si. Na van kan chimhmi cungah kan i lawm taktak i hi kan Dr. Bawi Uk nih atu hi cu kan update tete a herhmi tete mipi sinah thawngthanhnak a van tuah ta lai le cu a dih in cun Pu Cung te nih chikhat caan a van lak lai i Sailo nu lei van kan van hoi ve cang lai. Sailo nu kha ready ten rak um la. Ya, tha. Kan i lawm ngaingai. Hi Sailo nu le pa ti hin an min taktak nakin kan theih deuh hna i kanmah kan miphun ah hin social identity, social status a neimi anmah an sining te simple te an nun bu in a neimi an si. Le atu Sailo nu hi kanmah Vaurawng team ah hin ai tel ve. Amah thawng thil tampi hi tlam a tlinnak amah thawng zong an si. I hika Sailo pa cu kan sawm tawn nain vei ah a kan telpi kho lo. Amah hi caan kha crusade kha an nei peng i tuzan te caan kan pek khawh i tuzan hi kan caan kha hi pin hi a ṭha chin lengmang lai. Le phunkip ah khin nih cu vei a zeizawn puan a biapi viar le sullam an nei viar le khakha a kan zohtu zong nih khan rak kan share piak hna minung tam deuh zong khan rak kan zoh hna si zong kha zoh phu ngaih phu lawng te a si lai ti zong kha van chim ka van duh i kan i lawm le kanmah Vaurawng baruah phu lei khan i tuan deuh na kan hal lengmang mi kha link kha pay per view link kha ka van tar cang kha kan kan van i pe ka van hal kho i kha ve ah khan ka van tar ṭhan lai. Le mah kha pay per view kha rak cawk chung khawh kha a si pah ko cang rua kha le kha khan link kha rak zoh u law kha 49 ma si tu kha le mah kha si i tutan i thaizing kip tu Vaurong paih buan timi cu Vaurong timi hi dothlennak timi si ko. Spring Revolution timi Nui U Dawhlan timi kha Vaurong dothlennak kan ti i Vaurong kan ti tikah hin dothlennak ti kha a sullam si. Dothlennak paihbuan khi si. Le atu dothlennak paihbuan ti tikah a biapi bik in kan i timhmi cu atu ram chungah ral a do cuahmah mi atu ah kan nungak hna ṭha ṭha hna kan tlangval ṭha ṭha hna kan i bochanmi kan i rinhchanmi na ral ram ah an um ko. Ṭam lengmang hal lengmang in har phun zakip an tuar i Cuticun an um ko lio ah khan thi le nun ri ah tuan atu lengmang cu ral an i kap cuahmah, an i do cuahmah, meithal a puak cuahmah, bom a puak cuahmah ti thawng kan theih peng. Thinphang thinphang ngai zong dirhmun ah an dir i thlacam piak zong kan hau. Le hika hin chet tiah hika an chawva in kan ti khawh chun pei si ve biatak tein chawva in an herh hai kha a bik an herh cem cu hriamnam ṭha si ko. Naite zongah CD, CNF lei in kan pa le zong kan hruaitu lei zong an chim kha kan herh cemmi cu zeidang thil hi kan herh cio cio ko nain ral do cuahmah mi meithal kan herh cem hriamnam ṭha kan herh cem an ti i cu hriamnam a zaltu team phu cu tlang au piaktu kha kan nih hi kan si i cucaah cun mah kha ca khan atu hi fundraising kha kan nih nih Vaurong zun thil nih i miphun ca miphun nih a temtuarmi thihnak hremnak fahnak vialte ngaihchiatnak vialte mitthli vialte hi a sawsawh si hlah seh thilri ah canter usih thazaang ah canter usih law hi kan dothlennak hi tei hrimhrim usih ti kha kan i nih kan au pi ve mi hi a si i a bikin CDF hna PDF hna CDF hna moral support he peknak le material support he peknak kha kan i nih biatak tein ralṭha in kan aupi ve mi kha a si i cucaah cun atu ah chawva zong minung tampi nih nan thawh meithal lio ah dollar thongli thonglin tang kan au i thongli leng zong thawh mi nan tampi i a tam u in thongli nan thawh nan cong kan i lawm tuk zeimawzat kha tam a tling kan nih kan rian tampi a tuan atu lio thawngpang kan theih cuahmah mi mah kha meithal nan rak thawh cio mi thawng khan a si i tlam zeimawzat tlam a tling i cu bu ah cun tu hi van le ral kan i veng kho lo ee ti si tikah khan van le ral vennak kha atu vaurawng zun thil. Tangmi zong khan rak kan ṭanpi rih ko u law cuticun hi dothlennak ah hin mah le zawn cio in rak i tel cuahmah rih ko hna usih. Atu tiangah hi zaanghleh cawh rih lomi nan um a si ahcun van i thawh cang u, i ngen nguai ti hlah u. Hi dothlennak hi tutan nih ai tel lomi hi cu nan cungah mu thil a tlung ko lai ti kha hika Pathian khi Pathian nih a kan chimh a timi hna bia kha a si caah kha cu kan zumh ko nu cucu kan zumh ko i ke zong ka zumh ve le cucaah cun rak i tel cio u. Atu i vanral vennak ca in cun dollar 1000 in tlang kan au i minung tampi nih dollar 1000 kan 1000 1000 kan van thawh thluahmah i atu i ting hnih reng lo pumpak cio nan thawhmi ting hnih reng lo kan ruam tuk a thawh rih lomi nih khan van thawh cuahmah rih ko hi a herh tuk rih ko. A za cu a za nai sai lo. Asinain hi nan thawh khawhmi chun te hin a herh tiang paoh rian kan ṭuan hau ti kha si ko. Ṭih kan ṭih ti awk zong ṭha lo. Atu ah zahan zongah sia ral hmung nih chim kha na ṭih maw cun ṭih tuk ee ti adan kan ṭih ai ti khan um sawh awk ṭha lo. Ṭih bu tein an hi an i thawh lengmang mi kha si ko le. Cucaah cun ahohmanh nih khan zahan zongah khan Pu Caih Hre tim nih khan a van ka chimmi pakhat cu nei cu ka nei bak lo, rian zong kan nupa rian zong kan ṭuan bak lo le a nei lo cem bak hi kan si ko lai. Sinan hi i i tel ve hi lo cu kan duh bak lo caah kan van thawhmi si ti ṭha tein bia ka cah le kha kha kan chim tawnmi santlai lo taktak hi hin thil han sian ko hi bantuk caan an mu Laimi santlai lo ti kan si ti an a uar ngaimi kan si i atutan bantuk ah hin santlai lo nih hin thil an sian bak, an i siang bak tu ah hin tette tam tuk kan nei cang. Cucun san kan tlai lo ti nih ti nih ti sawsawh nih khan i phet chem khawh hi excuse i tuah khawh ding si ti lo. San tlai lo taktak cu nun an siang ko atu bantuk caan i ai a phiat chem mi cu mikhiar bak kan si ko. Miphun ram ca ai siang bak lo mi, nun ai siang bak lo mi kha khan kan si ko. Kha bantuk kha zeitindah bia le hla zong a zo ti lo mi ah mi bon lo sa lak a pang tar lo ti mi minung cazin chungah rel awk a tlak lo mi kan si cang ko lai. Cucaah cun nu hna zong nih hi rak thei rak thei hna seh. Kai sai lo nu zong a um i GBCUA ah rianṭuantu zong nan si i nu hi nan biapi tuk hi bantuk zawn ah hin le nan pasal le hna hi bantuk zawn i hawi hawi thawh thawh ve lo hna an si ahhin cun kan pa ti awk an tlak hnga maw, ka pasal ti awk an tlak hnga maw ti kei cu ka hmuh ning ka si. Cu tiang cun a hmual khi khi thil a lang cuahmah mi ka si. Cu tlang kan au ko i cucaah cun rak i tel cio u, rak i tel hrimhrim u, nan i tel lo awk ṭha lo timi kha update bantuk in mu kha ka van pek khawh mi siseh, herh si ka van chim ṭhan ti tampi kai lawm. Pu Muai nama kut a caan ka van pek ṭhan. Kan i lawm, kan i lawm taktak. Hi sia cun ka hin Australia lei update, phaisa update kha van ngai ta rih ko sih. Australia lei nih phaisa update van tuah ta hna seh law cu khawh in cun biahalnak lei kan van kal ṭhan ta lai. Siseh kai lawm. Nizaan ah khan tangka cu kan van thaw lai ti an ti nain kan bank ah a luh rih lo caah zahan ah khin ka chim lo. Tuzing ah ka van chim lai. Pu Chan Vung Mualkai khuami Melbourne khuasa an si i Australia dollar 1000 hi vanral vennak ah hin thawh lo kho ka si lo tiah a ti i bank ah a van rawn cang timi te kha Australia lei in update ka van tuah ta. Kai lawm Pu Mawi. Kan i lawm tuk. Kha bantuk thawngpang kha zan fate na van chuahpi lai pahnih lengmang pathum lengmang in pakhat lawng si loin. Siseh kan i lawm. Siacun mipi vialte biacah ta ka van in duhmi hna cu atu biahalnak ah kan van lut thluahmah lai. Biangeih awk ṭhaṭha an chim thluahmah cang lai. Thaizan kha Pu Ṭhet Ni CNF CNA i chimreltu nawlneitu bik chimnak nawl a neitu thaizan kha hika hmunhma tlang a kan aupi lai i khika ah khan thaizan cu mipi lei i hal duhmi tete zong kha kan in cohlan hna lai, hal khawh a si lai, rak chuak u, rak ngai u ti kha thawng ka in thanh ta hna. Atu cu Pu Nun Uk Cung sinah caan kan van pek ta lai i amah nih a siaherhmi hal a duhmi van halnak caan siseh. Hello, kha Pu Mawi kai lawm. Uh, atu kha hika hin kan nu le kan pa simi Sailo nu le pa zong an van kan telpi khawh i kan i lawm i bia tampi zong nangmah nih na van hal cang hna nain na biahalnak he pehpar te khan ka nu Sailo nu bia ka hal hlan ah kha he khan van i pehtlai ko rua tiah ka ruah caah khan pa Sailo pa leitu ah khan ka khat te van hal ta ṭhan ning law cu khua cun ka nu Sailo nu lei khan ka van kal ṭhan ve lai i pakhat veve te kha van hal hna ka duh i atu ah van chim bantuk khan American ah kan theih ciomi hna an si i rian ṭha pumpawcawmnak ah vawlei rian ah ti usalaw. rian ṭha ngaingaimi a ṭuan ko bu ah zeipek siselaw Pathian ram ca i pe ve cang ning tiah upat lei a si nain Pathian rian ah ai ṭhial i atu amah zong nih van chim cang bantuk kha si. I a zeipek siselaw kan miphun chungah aho kan ca cio zongah Pathian bia in biatak tein thazaang a kan pemi chungkhar an si. Amah zong cu a si tikah tuchun ni khua i kan dothlennak he pehtlai hin nihin ni ah kan miphun ningin ramtang ah thisen nunnak thap in he catiah rian an ṭuan i ramleng ummi dihlak zong nih kan neihchiah chawva in siseh kan thinlung dihlak in anmah lei hoih in he catiah kan au kan khuang kan ṭan tikah hihi kan pa pakhat a si bantukin Pathian bia lei in a hmuh ning zeitindah Baibal nih hi thil kan tuahmi hi zei kan ti la Pathian rian ṭuantu an si bantuk khan van kan chim fiang hnik sehlaw Bible view in a dik ko maw asilo Bible he ti nan ṭanmi hi ai kalh deuh ko hi ti bantuk hi kan ṭan ding a si ko ti bantuk te kha cucu tawi fiang te na van kan chim kho hnga maw tiah ka van hal ta. Oh, siseh. Si tawi khawh chung ka van i zuam lai. Thawngṭha ka chimnak hmun khat hnih zongah hi biahmaiṭhi pa in ka langhter pah tawnmi si. Cathiang chungah hin Nehemiah chungah khin Jerusalem saltang i a luatmi hna kong Hanani nih Susa khualipi ummi mangki bawipa Nehemiah sinah a chim tikah a chimmi cu saltangmi hna harnak an um, Jerusalem kulh a rawk, hauka, kotka an kaang timi a chimh. Cu bia cu thlarau mipa le miphun a dawmi Nehemiah nih a celh in a celh lo. Saupi ka ṭap i thlacam lengmang in ka um i rawl ul lengmang in caan ka hmang ee tiah a ti. Kha a kan zohtu le midang dang zong nih van ruat cio u law Nehemiah nih a celh lo i siangpahrang in khonh a hal i thlacam i an khua kulhka a va remh. Hi a remhmi thawng ah hin mi an thi timi ai tel lo. Atu kan nih kan tonmi hi cu minung an thi, hi zawtnak tlangrai ai chap, ralkap ruangah an thin phan le an beidongh vialte he zawtnak hmanh tuar kho lo in a van i chap tikah ngakṭah an um. Ee, nutung no tete nuhmui ah an i cang. Sianginn ai rawk, sizung ai rawk, fimcawnnak ai rawk, thongtla, thisen, kan hleidonhmi kan lam vialte ai rawk dih. Hi tluk in minung thisen a luan ko bu i inn khawh awk a ṭha lo. Nehemiah nih a inn khawh lomi ah hin mi an thi lo. Kannih cu minung tam tuk nunnak an pek. Hi bioscope lei i minthang thang oh kanmah Laimi kan theih hngalhmi tiang zong nih an tem an tuar. Ngakchia an thli an zaam, tlaih le hrem, a thi le a ruak hong lau ti lawngte kan theih tikah hin minung sinak nih celh awk a ṭha lo. Cucaah tunai zongah Dr. Bawi chim bantuk khan tu lio caan i kan ram chanhchuahnak i i tel ve lo hi cu oh khuaruahhar lei ding khi si ko hnga. Hawi bang lo hmanh zong nih kan i tel dih ding caan a si. CDM ah kalmi vialte ei awk an nei lo, an cozah rian an kal tak. Kan ei dingmi kan kaa chung rawl hmanh chuah i hei hoih a hauh lio caan bak a si. Cucaah cun hi Khrihfa lei dirhmun hoih ka van chim tikah Nehemiah nih a celh lomi nakin a let zakhat i a fak deuhmi kan tuarmi si. Zeicen dah kan rauh rih hoi lai? Chim awk a ṭha lo. Kha cucu Nehemiah lei kong in pakhat va si ko seh. Nehemiah kha hika khua remh a tuah lai ah thla a cam tami tu kha cu philh bak hlah usih. Thlacam i Pathian a lung kan ton ta lo ahcun hi Bawipa nih kan ral dohnak a kan bawmh lo ahcun si kan tei khawh lai lo caah timi te ka teh duh. Esther siangpahrang nu a si lio ah an miphun vialte thah a duhtu misual pa chuak. Cu tikah An miphun caah nithum rawl ulh thlacamnak an neih hnuah siangpahrang sinin anmah a thattu hna cungah phuhlam khawhnak nawl Bawipa nih a pek hna. Cun Esther ngan pariat a hme paruk le bang ahcun Esther nih a chim, ka miphun thah le nawn an ton dingmi cu zeitindah ka tuar khawh lai? Ka zoh sawh kho hna lo, tiah a ti i siangpahrang sinah bia a va chimmi si. Siangpahrang nih nan miphun mah tein defend laknak nawl kan pek hna. Atu i kan Laimi zong defend kan lak ve lo i kan that cuahmah ko hna seh ti kan inn sawsawh ding a si ti lo. Kan i runven ve hau, kan himnak kan kawl ve hau. Hi i kah le i thah i mi tampi thih tu cu ka duh bak lo keimah pumpak zong in. Sihmanhsehlaw an kan ṭih ve ding tiang hi cu si kan i dir onh ve hau i cucaah tu bantuk kan cawlcangh cuahmah mi cungah hin si Bible ka rel ning hoih le ka thlacam ning hoih ah zeihmanh dawntu nei lo. A pathumnak Bible lak ka duhmi te hin ka donghter la hi kong hi cu si tawi kho lo ngai nan ka van toih ngai. Jehoshaphat hi Ahab nih ral doh ding ah a sawm. Ahab hi siangpahrang ṭhalo a si i a sawm tikah bawmh a timh. Jehoshaphat siangpahrang ṭha Pathian ṭihmi nih bawmh ding ah ai thawh lio ah hin zei ruangah dah ai thawh? Jehoshaphat i a fapa Jehoram timi pa le Ahab i a fanu Athaliah timi nu ai ṭhi-ummi an si. Khati an fale ṭhitumnak ruangah Ahab a dik lo deuhmi kha bawmh ding ai thawh tikah hin Pathian nih a sik. Profet hmangin misual sinah ṭang hlah a ti i a Baibal thengtein hi cu rel ta ka duh. Chanrelnak pahnihnak a ngan 19 a hme Pahnihnak, Siangpahrang Jehoshafat cu a thawh i, Miṭhalo cu bawmh i Bawipa a huami hna cu dawt awk an si hnga maw? Hi ruangah hin nangmah cungah Bawipa thinhunnak cu a chuak cang. Siangpahrang ṭhalo nih a sawmmi kha tangka kan phalh la ti an fanu an fapa ṭhitumh ruangah bawmh dingah ai thawh tikah Pathian a hna tla lo. Pathian duh lo ning i ana a tingtu bawmtu si hi Bawipa nih duh lo Baibal ca ning ah kan Laimi lak zongah hi kan biachim ngaimi nan um ahcun an leitang kan um sual ahcun caan a um rih i let ding a si. Bawipa hna tla lo. Jehoshaphat cu thlarau fimnak a nei le ai let le cu tikah a bawmhmi kha bawm ṭhan lo na um i Bawipa nih a zaangfah ve i Ammon ral a dohnak ah chanrelnak pahnih a ngan pakul ah Bawipa sinah thla cam i cu hnuah ral vialte cu thangṭhatnak hla an van sak bakah ral le ral anmah le anmah an i that e. Bawipa min thangṭha ko seh. Amen. Hi kong ah hin uknak ṭhalo a dik lomi leiṭan hrimhrim i Bawipa nih a duh lo. Cucaah kannih zumtu kan si, a bik in Laimi hna hi lei ah kan ṭan awk a si lo. I a ṭang sualmi kan um hmanh zongah atu nan holh i dalan timi phun kan um sual zongah sual chir in i let u. Bawipa nih an zaangfah ko hna lai. Cu lo i nan ṭan peng sual ahcun a ra te dingmi khi kei cu ka ruat ngam lo. Ṭih a nung tuk. Cucaah Pathian bia keimah ka pemh ning tawk ah tu bantuk dothlennak kan tuah cuahmah mi hi a hmaan ko, a palh lo ti kha a tlangpi in ka chim i amah belte dothlennak tuah cuahmah lio ah biachim palh sual hlah usih. Pathian kan i bochannak zor sual hlah seh. Thlacam bu te he hi kan dothlennak hi ṭang usih law a rauh hlan ah kan tei ko lai. Bawipa nih teinak kan pek ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kai lawm. Amen. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk hringhran. Si hal ding a tam tuk caah khan hika hin kan hawile dang zong nih an van hal ṭhan te lai i atu na van kan chimhmi kha a ṭha tuk i a pe awk zong tampi um lai nain kan u Sailo nu kha vei ah van hal ta ve ko ning law Laimi kan nu le lakah kan in bochanmi kan nu na si i Pathian nih an dawt lam an hruai i nihin ni tiangah nang an zong a dam. Cun Laimi nih kan neihmi committee kip kan ti lai cu an ai tel khoika a bu rianṭuannak kip an ai tel i hmun kip ka kip ah kan nu na si nain na choi na per kho. Cun Laimi lakah ramdang a phan hmasami kan nu pakhat zong na si tikah kan miphun dirhmun tampi a kan hmutu a kan fiangtu na si. Keimah ka ruah ning te sawh ka si ko lai i phundang pi khi si lem loin kan miphun chungah kan nu le lakah ai chuk bak bik le miphun a cuan ve bak mi tiah keimah nih kan ruah caah khan kan miphun chungah hin nihin ni tiang ramleng kan cawlcanghnak vialte a bu rianṭuannak vialte na hmuh ning ah siseh pumpak i kan lungput tete na kan zoh tikah zeizawn hi dah kan miphun hi kan chambau bik ko tiah na ruah timi le cu kan chambau mi cu teh zeiti bantukin kan lungput kan ram ah dah kan miphun hi Pathian duhpiakmi zong kan si pinah a ṭhangcho dingmi kan si khawhnak dingah cucu na ruahnak tawi fiang tein van kan chim kho law ti kha van in sawm ta tampi kai lawm. Si kai lawm cukte kan lungput hi a ṭhang ram ṭhangcho kan um bantukin a ṭhangcho ngaingai ve ko bu ah i remh haumi hi kan nei ngai rih ko ti khi se ka hmuh ning si ve. Atu ah Vaurong nih dothlennak hi tluk in tlang nan aupi i a thomi hi percentage in kan tawm taktak rih ramthumnak ummi Dr. Bawi zeizat hrawng thla a thomi an si cang kha 2% hrawng na ti maw kha kan hnulei kha? Si kan tlawm te rih. Atu hi beici an thawh cuahmah lio si caah hin amah America chung hi a thomi kan tlawm ramdang hi cu vei innkaan lo khin an i an i hrih cang i kan theih ning ah le America tu hi kha bantuk kan tuah lo tikah khan a lungthomi lawng nih kan thawh i a lung a thomi thawhmi vial si tu tiang kan kan thawhmi hi. O khatete kong he pehtlai zong khan kau piin lungput sang deuh hi nei hna usih tu bantuk hna ahcun a tho kho lawng nih pei an thawh cu thawh kan neih caah ti zong khi lungput khi um kho men sinain a tho khomi zong neimi zong nih khan ruat lomi cun ruat hlei lo an tho hlei lo hi tiang hmanh i kan i kam rih lomi lungput te hi cu i remh ngai ngai ka ti cun a nei lomi tete a nei lo ti tikah mu rian a tho duhmi cu nai Dr. Bawi van chim bantuk khan bawmhchom tete cozah bawmhnak eimi tete hmanh nih an van thawh ko cu khana thawhmi ko kha a sunglawi ka ti thinlung put lungput ṭhami cun lungput a rummi an si ti kha fiang tein ka hmuh i vei ah Chinland Club zong ah hin a tho ciami bon deuh nih hin thawh peng hi ai si ko rua ka ti. Le sinain atu kan rampi hi ti van um tikah hin cun ram duhnak, ram dawtnak, ram zawnruahnak he van ṭhang cio le kan lungput zong hi van i hlum deuh, van i remh ngai ngai khin ka hmuh i asinain kan i remh thlu lo. A tho lo mi an tam tuk rih. E vai ah hite hi cu tam khi tu bantuk hna thawhnak thawh duhnak sian lonak thinlung kan neih rih mi hi cu mak hi ka ti tuk e tu hi kan lungput te hi ce rem hau bak ko ram le miphun ca tu tan i kan thawh lo a si hin cun kan i chir tuk te la ti kha kan lungput te hi ram le miphun dawtnak lungput te hi van fak chin chin cio se ti kha ka hei duh bia e cun ram le miphun kong ah cun si atu zong cun van thawh cuahmah i van thawh thluahmah te ko lai i thil dangdang kong zong ah hin kan van ṭhanchonak tete cu kan mirum pawl tete hika ram thumnak a phan mi bena ah zahan ah Peter Thawng Hmung bia nan hal thil sining tete chim cun anun ning zoh tik zong ah he tiah misifak a tuah ning tete stock le share vei kong zong ah a van share mi lungput tete nak ah hi kan mirum pawl nih tampi an nan van neih an van neih tikah khan khat tete kha kan lungput he van ṭhangcho ngai ko tiin ka hmuhmi si bena Chin brother hei ti pawl na a thil tuah ṭhat mi a kan share cu aw he tiah kha tuah ve u ṭhanchonak si hei ti pawl hi ramthumnak a phanmi kan pa le zeimawzat thinlung put te ṭhangcho cio hna seh ti duhnak nan kan neimi te hi cu nangmah cung te lila zong a dangdang hei ka ṭhumi zong a ṭha ngai ngai hi lungput hi. zei kan ti la hlaw khi nan zia chin hlah u maw cun midang ṭhancho duh khawh ve nak ding kha he ti cawisan duhnak lungthin neih mi te hi cu ka uar ngai ngai. Hlan lio ah mirum pakhat nih a rumnak a secret te kha an thei sual la ti phan ah an rak secret mi kha tu ahcun a van tlau pah thliahmah le tin kan van i share khawh mi vialte hi kan thinlung put a van ṭhan a van ṭhangcho ngai ngai in ka hmuh. Tutan hrimhrim ahcun vaurong tlang nan au mi hrimhrim hin kan thinlung put zong van lang thluahmah ko hi. Kan ṭhangcho ngai ko tiin ka hmuh sinain tampi ṭhancho ding kan i ba rih. Ti te kha. Ka van ka van tan ta lai. I Sailo nu hi pi min ah min Pi Thong Thluai si mu. I ka tlang tlang kan au ka khan birthday si lo mu cu. A birthday ca i an pekmi dollar 1000 kha a van kan thawh a van thawh colh i khakha birthday ca te laksawng hmuhmi minung tampi nih cun a hmat ah ti bantuk khin maw zeimaw zeimaw ca kha an hman tawn i kha bantuk kha siang ngai in a van kan thawh a van hi atu i van ralvennak mah hi a van thawh colhmi kha a lungput kha upat a um tuk mu. Zeizong miphun a dawtnak kha kha a si. Cucun amah lawng zong si lo, pakhat khi ka Reverend Ngun Oi an nu Pi Tial Khen nih khan Mother's Day i laksawng an pekmi kha hi vanlawng kahnak atu kan tlang a um a van thawh ve mu. Kha kha nanmah pahnih kha philh awk nan ṭha lo mu. Tutan van ralvennak ah hin nan van thawh ning te kha a sunglawi khun, an sunglawi cio ko nan mu, an sunglawi ning ai phun dang i cu kan i lawm taktak. Cucun Sailo nu cu hi hika kanmah Vaurong team hrimhrim ah hin a phunphun na kan bawmh, amah ai manh lo caah khan atu i CBCUSA min in an cawl cuahmah, Indiana nubu min in an cawl cuahmah, atu garage sale, yard sale mu, yard sale zong atu i organize an tuah cuahmah i atu i atu i CNF camp ca i rawl hrawn an zong an hei sawm, amah hohanak khan, anmah hohanak khan Indiana nubu nih siseh, CBCUSA nubu min siseh, kha an van thawh cang i kha zong kha sullam a nei ngaingai mi kha an si i atu atu kha Indiana i yard sale kongkau kha van theih awk a tlak ngaingai i kha kongkau te kha na van kan chim fiang kho deuh hnga maw? Ka van theih duh deuh ngai. A ṭha tuk, chim ka duh ngai mi si ka ka. Tawi fiang deuh men kan chim u lo. Biahal ding tampi kan nei hna. Lungte ka ka se lungput timi kong te kha maw ka van nol ṭhan duh mi cu kha kha birthday laksawng ka van thawh mi zong kha si kan nih hi rianṭuan lo evangelist cu an pa fa cu nan hei kal le pandemic a van si khan siam ngun neih sung nih nanmah chung kan ruah hnan ka lungre thei tuk e, zeihme nan ei la ti le mah cu Bawipa nih kan ei ding zat te hei kan pek ko le ka hei ti ve le mu. Pathian thawng in ei ding te cu kan ei mu le cu bu te cun ka neih ruang i ka thawh si bak lo, kha kha ka neih mi dihlak bak ka thawh khi si ve. Cucaah cun khate zong kha mu neih ruang thawh si lo mi lungput lungput te kha, ram kan dawtnak lungput te kha a van lang ka van langhternak te kha si ve ti kha ka van chim duh. Cun Indiana nubu sale kha August ni 28 zingka 9 in 5 tiang khi chun tlak in kan tuah lai i online zong rak kan telpi cio. Upa Biak Khuabung nih hin Lengcung tlang nih khan live in a kan thlah te lai. Cucun online zong in cawk khawh si, kan van in kuat hna lai. Cross Academy building ah kan tuah lai i zing 9 in zan 5 tiang. Atu hi kan nu le rian nei lo tete zong nih an thil thar tete bak kha ram le miphun caah ka thil le ka puan te tal hin rian tuan se an ti le an thil thar tete zong kha an van kan hlut. An thil ei lio cuahmah mi zong in ram le miphun ca an tuan, an sian lo ngang men thil te zong an van kan hlut i kha kha tam ngai ngai tu hi a chuak cang le khai kan zuar thlu lo mi tete zong kha hi CNF camp tiang kuat khawhnak ding lam zong kha kan kawl te la ti kha si ka van chim duh le ralai ding mi hmai zarh zarh nolh si cang cu Saturday cun ning ani zan khi ali sale kan tuah la le khi zong ah khin 4 hnu ah khan rak rat khawh si. Online zong rak kan bawm u, a taktak zong in Indiana khualipi ummi Laimi vialte rak kan dawr u. Kan nau le tete nubu chairman kip, nubu hruaitu kip nih kan zuar la cun kan fa nau le tete zong nih an kan bawmh la le ram le miphun caah Tampi zong kan hmuh kan zumh tu hi an thil thar ṭha taktak an zuar lio cuahmah mi zong an van kan hlut le a kan hlutu kan nu le vialte zong Bawipa nih thluachuah in pe hna seh law hika Vaurong zong nih rak kan bawm cio ti kha Vaurong a zohmi vialte nih thlacamnak he neihchiah chawva he rak kan bawm cio u. Phaisa zong in hlut khawh si. Kan nih cu ram le miphun ca a tuarmi ei le din ca te a kawlmi kan si. Indiana nu bu nih in thong sawm ri reng lo kan hmuh cang. Ṭha tuk, ṭha tuk. Nu bu pawl, kan nu le pawl biatak tein an ṭan ahhin cun vei ah kan ram dothlennak zong hi kan tei taktak ko la ti kha zumhnak lianpi kan nei ko. I kan van i lawm tuk i kei pakhat te bia ka van hal lai i kan hawile dang tampi nih khan hal ding nan van i chia rih tung rih caah khan cun tuzan kan biahalnak hi kanmah le ruahnak cio tete kan van in hal hna lai caah Lai holh i kan neihmi biaral kah timi ka van hmang lai i biaral kah pi khin ka van in hal ta ko hna lai i ka pa Sailo pa kha tu tu hrawnghrang ah kan miphun chungah thih lo tam ngaingai kan tong i cu lak hmanh ah thawng kan theih lengmang mi cu Pathian rian a ṭuanmi kan evangelist te kan pastor te tampi nih an kan liam tak tikah minung a phunphun in khua kan ruat cio i a cheu nih cun aw kan pastor te hi Pathian lung an tong rua lo hlah maw Pathian nizan zong ah khan kan kan u kan pa Even Sang Nawl zong nih khan a ti i a cheukhat thinlung ah hin Pathian nih hlah maw dan a tat hna hi ti bantuk tiang Pathian duh lo ning in hlah maw an um rua ti bantuk tiang khin khua ruah zong khi si i mi tampi nih ruah awk hngal loin khua kan sa. A ruang cu thawng kan theih poah ah kan pa le Pathian rian ṭuanmi lawngte minung tam tuk nih an kan liam tak tikah hi kong te hi hi ka le hin thlarau lei ah kan pa le nan si caah nangmah pumpak na hmuh ning cu zawn te cu mipi na van kan cheu kho hnga maw? Kan thinlung ai tuan ṭok ngai cio caah khan nangmah na hmuh ning te tawiten van kan van kan chim kho law cu pin kha cu Pu Mawi tu nih a herh herh ning khan kan hawile dang cio zong van sawm te cang hna law tampi kai lawm. Aw si na van ka halmi si kai lawm ngai. I keimah ka hmuh ning le ka pemh ning hoih in si ka chim ve ko lai i tu lio ah rai ruangah kan Pathian thawngṭha chimmi kanmah Laimi chungin si 80 renglo nih an kan liamtak tiah an kan ti. Cucun Kachin Karen a dangdang he cun za 40 za 50 deng pei si cu tiah kan senior pastor Biakku pa hna nih cun a kan chimh. Le hihi si caan ṭialmi le biachimnak tete zongah le mi zong nih an ka hal ve tawn i hi Pathian hna tlak lo ruangah maw a thah hna, an nun a lak hna ti bantuk biahalnak hi si keimah zong ka tong tu zongah cun nan van ka hal tikah kai lawm. Le keimah lei kap in ka pemh ning le ka fian ning ahcun Pathian lung a tong lomi hi Bawipa nih kan nunnak la duahmah selaw a nung tlak ding pakhat hmanh kan um lo. Cucaah cun Pathian lung an ton lo ruangah timi leikap hi cu si keimah nih cun ka pom ning a si lo. I vei ah Pathian bia hi thawngṭha chim le evangelist pastor zong hi kan chim ning tete a Jesuh ah hin ai lo lai nain a dang tete hin ai lawh lonak um lai. A cheu nih cheuhra cheukhat hi min ṭial ding sin ti lai, a cheu nih ṭial lo ding sin ti lai i a poi lem lomi tete ai lo lomi hi a um pah lengmang tawn. Le hika zawn i keimah i phungchim pah zong i ka telhmi cu tu bantuk kan pastor te hi Bawipa nih a lak cuahmah hna mi hi phun hnih in a um kho tiah ka hei ti. Pakhatnak ah cun si thawngṭha chimtu mi a pianthartertu ding cawnpiaktu ṭhaṭha an um ti lo tikah anmah an cawnpiaknak i ai thleng dingmi vialte caah khan Satan a cawlcang i kha hna i thleng manh lo dingin thawngṭha mangṭam a tlunnak si rua hlah maw ti lei kap khin pakhat. A pahnihnak i ka ruahmi cu atu kan pastor te a lak cuahmah hna i hi lio ah annih cu dai tein Bawipa sin an i din. A nung rihmi tu hi kan tha ba rih lai, kan zaw rih la, kan tuar rih la, thawngchia kan thei rih la. Cu tikah ee tu nak i rai ṭhalo deuh le ralkap ṭhalo deuh hna van tong sual in kanmah pumpak kan taksa kan chungkhar bak hna van tong sual i si law cu tikah cun a rak kal hmasa mi tu hi mi van ṭha deuh len si ko la lo maw ti lei kap zong khin ruahnak ka nei. Le khakha cu ka ruah ning va ve va si ko i cu hnuah bia ka funnak tu cu Bawipa nih hin kan tonmi kip hmang hin a kan auh. Zu ri lengmang mi pa sizung na kai i motor accident na ton khi Bawipa auhnak ko a si. Baibal ca chungah Job 33 ah hin kan hmuhmi cu a hme hleikuan 22 tiang hrawnghrang ah khin ihkhun chung i ruh khuafak i na um cuahmah mi hi Bawipa auhnak aw a si a ti. Rawl na ei khawh lo i uai hneng hnuangpi na ummi zong hi Bawipa auhnak aw si le na lungfim cang tiah khin a van telh i cu ve bantukin zeitluk in dah minung kan nun khua tawi hi tluk nun khua tawi lio zong i Pathian dawtnak thei lo i zu hna kan din cuahmah rihmi zong hi warning peknak a si ti tu hi keimah nih si zaangdam ngai le ṭha bik i ka cohlan ning a si i thawngṭha chim pahnak zong ah ka telh ko. Upa tar lawng kan thi lo, mino tete nih an kan liamtak hmasa ko. Cucaah tu kan tonmi thawngchia vialte le thih lo hi ani chiar i kan tonmi hi nangmah zong na kal caan phan ve te lai caah i ralring Pathian dawtnak hi thei cang ti i ralrin peknak tu khi si ti hi zaangdam tein keimah nih ka pommi le thawngṭha zongah ka chim chinmi si. Cucu si ka bialehnak a si. Tin, na lungtling maw? Na lungtling maw? A cha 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 a cha. Se midang nih Vai ah si kan i lawm tak le Australia lei kha biahal ding in na ready maw? Biahal ding ka van in vei lai i hoi lo par muicawl kong kha ṭuanvo ka van in pek lai. Eh, kha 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 na hal duhmi kha hoi lo par muicawl kong he pehtlai in khan hal na duhmi kha na hal lai. Biadang deuh na duhmi hal na duhmi um si le peh zong cu peh te lai nain kha zong kha na van hal chih khawh. Nangmah nawl nangmah caan ka van in pek. Hoi lo par min ta cung cung te pei um ko hi. Ah, ani kha cu van i chiah rih si la Australia lei tu nih van kan hal piak ko seh. Hoi lo par ka ka bai hat ve le mu. Ka rak zoh tuk ah hin ka trep khoi zong hi tik viar in a um le. Ah, hoi hoi lo par chungah khan rak um ning lo kei hi lai trep khoi a zuar tak mi ka si le nan cung te nih khan tlok ko a ka ṭhuat ve hnga ti hi ka chim lengmang le. Tuzan ah kan pa nih na van kan ruah le ka sermon a si tiah na van ti i mah kha ka thei bal lo. I tuzan ah kan ngaimi zong nih kha sermon kha a tak in a hmuh in an van kan hmuhsak tikah khin tuzan i na bia theimi nih hin a thar in an van i pemh chin lai tiah ka ruat. Keimah hrimhrim zong a thok ma thar in khakha a sullam kha ka van pemh chin. I a ṭha kho tuk. I hiti van hal awk ngaingai kha ka van hngal deuh lo le midang kan hawile nih khan van hal u law ma cucun ka van zuang ṭhan ve te hnga. I kei nih tuzan i na kan ruahmi kai lakmi ahcun a thok ma thar tu in thazaang tu kai lak ka van pemh chin lengmang ti tu kha ka van chim khawh tawk si selaw ka pu Mawi. Siseh, vei ah na rak zoh tuk le na philh lei si ko cang rua ka ti halawk na van thei hna lo le movie kong he pehtlai in keimah nih ka van hal hna lai i kha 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 Lai muicawl Chin miphun i kan tuahmi muicawl ah a hmasa pawl si hnga maw a hmasa bik hrawng a si lai ti cu ka chim kho lo nain kha hlan ah khan zei bantuk in dah muicawl rak um timi cu kan ngakchiat deuh lio tete ah khin Falam lei hrawng hei ti bantuk tete tete kha cu rak um pah ko rua tiah ka ruah i Hakha atu Sa Hoi Cung Tum te pawl Carson movie hei ti bantuk pawl hna kha khan tuk te kha rak um rua te khan ka ruah pah le asinain kha bantuk phunphai pawl ah khan cun a hmasa pawl nan si lai te khan ka ruah i kan rak zoh duh tuk ciomi kha a rak si. Le khakha zeiti ten dah kha zawn he pehtlai in khan idea tete nan rak neih ning le zei bantuk tinhnak he dah kha muicawl kha nan rak chuah. I cucun kha i a rak i telmi hna minung pawl kha atu i pucung te hna hi cu Rawng kha kutdawh hrawnghrang kha ka chingchiah ngai. Le atu ah hin kha bantuk van ti ah khan amah zong nih khan a pehton awk zong ah khin a van uar tuk ti lem lo nain zei si hmanh seh tuzaan cu van ti phot usih law. Kha kong he pehtlai tein khan kha muicawl kong he pehtlai in zei bantuk idea dah kha nan rak chuah i tinhmi zei bantuk dah nan rak i tinh cucun aho nih dah khan tuk kha ṭhithruaitu bik kha nan rak si. A chung i minung tete kha teh zei bantuk phun in dah kha kha a neih hnu ah nan hon i um ṭhut to ning vima kha si timi kha tawi deuhnak tein an kan fenh kho. Sine se si kai lawm tuk. Hawilo par hi ka chim cang bantuk khan ka thinlung i mi cawnpiaknak sermon i rami si. Abraham te chung le Lot te chung Kanaan ram an pem veve ko nain Pathian ṭihzahmi Abraham te chung cun ṭhangcho chin lengmang. An fale zong an ṭhangcho. Lot te chung cu Pathian zei ah biapi ah an chiah tuk lem lo i tangka rumnak lawng an kawl ruangah vok zam le ar zam in Sodom Gomorrah an zamnak khi si base deuh i kan chimmi si. Cucu si a tuanbia hi keimah nih ka hei ṭial i director zong cu si keimah nih ka hei kemh ko i hi Pathian nih hin thil vision kan neih ah hin cun tlam a tlinter lengmang. A tangka lei kap kha a rak herh ngai. Kan minta mintami zong nih an i siangso pah ve len ko nain a dihlak cah khan cun a tam pah le hi Sailo nu nih hin ka dawt nih hin a dawr pizza dawr a zual celngel hei tong. Cu a tang kan ei lio te cu thli tein si Pathian a kan chimh sila kha tangka khan kan hman le hi camera video thlak le edit lei ah hin ka naupa Pu Siang Kung khi thiam takmi kan rak nei. Hi thiamnak vialte na kan bawmh i si nihlawh tam taktak a pe ve mi si. Cun a hlabia te zong kha Pathian dawtnak in leicung khuaza vanrang tang kan phan. Sihmanhsehlaw hawilo par Jesuh a tlaihchan lomi le a tlaihchanmi cu innchungkhar ah vanram le hell ram bantukin kan i dang ee tiah hlabia kha kei nih ka ṭial i a aw khi Kawi E nih Biak Cin Thawng nih a aw a bunh. A music khi Paw Chi nih a kan bawmh i a kan tumpiakmi si nih a kan sakpiakmi si kha. Kha lio ah hi civui kan kalnak ah khin Reverend Lian Hre fanu Iang Ku khi kan i tong i a mui ka hei zoh, a biachim holh rel ka zoh vei khin min tami ding ah cu kai timh cuahmah lio cu si le hi fidi na kan ṭuan piak kho hnga maw, na ngamh hnga maw ka ti le ah ka ngamh ko asinain ka nu le ka pa chim hmasa hna law ti i a nu le pa cu ka hawi ṭha ka daw tuk men si tikah nangmah sin sia cun kan sian ko en ti i an van kan pek i a van kan tlawn caan paoh ah kan vai i thla tawn. Cun Monica khi cu kan fanu kan hmai ka ummi si kan hei fial. Minta si ah Cungte le Kawi E cu kan van hman hna i anmah zong nih hin idea tam tuk an ka chap piak. Hi keimah ka rak ruah phak lo tiang khin ka um lo kar zong ah anmah tin an vai zeih le a ṭha tuk hi teh tiah kan i cohlan piak hna i cuti te te cun si kan van kalpi ning a si. A tuan biadongh lei ah cun Pathian sin i thlacam bal lo Khrihfabu zeirel lomi fanu cu lakfa pawi in a nunnak kum 19 a liam i kum 18 ka si cun ka duh paoh ka um cang la a timi This is America timi lungput a ṭhat lonak kha kan timi si. A dang kan fanu kan fapa cio zong i cawn hna selaw kan duh. Cun Monica kha chungkhar ṭha kan canter i tlangval nih an sah hmanh ah a phi pe lo tein thlan cam ta. Thlacam hnu ah tlangval master awng mi he thiang ṭhitumnak an tuah tikah duhnung te khan an tuanbia i dawh ee ti kha kan tuanbia tlangpi kal ning cu si. Kha chungah khan fimnak kan chapmi cu Laimi nih thil kan chuah kan zuar magazine hlaphel an chuah tikah a lakka i khawpi lengmang mi a ṭha lo timi te kha kan telh i cungte le si a zuartu pa kan min tan i vuaknak zong kha cute cu si. Cucun hika zawn ah hin holh kong ah hin Pu Ceu Hlun zong hi si idea hna kan hal lengmang i minta mintami a cangtu nu cangtu pa timi can ai ah fidi fitlaw ti khi kan hmannak zong kha si le ṭha ngai. Cun keimah ka saduhthah ahcun Laimi nih hi bantuk Lai muicawl hi chuah tungmang hna sehlaw 2005 lio ah kan nih kha release kan rak tuah kha si. Kum khat ah hin tu kum chung i movie ṭha cem thimnak na ka hei nei kho te si la ti tiang khi saduh ka that. Fidi thiam cem hau dah si, fitlaw thiam cem hau dah si ti bantuk hin rampi pa nan tuahmi vialte tling lakin award peknak tiang um kho seh ti ka saduhthah si nain atu tiang ah kan nau le kan fale nih movie thar an van chuahmi hi kan thei tlawm ngai le hite hi cu ka saduhthah a tling deuh lomi si le si zeipaoh siah fim chimhnak ca ding i kan timi si i a movie un siseh a hlabian siseh a cawlcangmi vialte zong tu cun nupi pasal an nei hna le Pathian nih thlawchuah dih hna an khuasak an tintuk zong an i nuam dih hna i si kai lawm ngai i ka min ta pa tu zong ah hi kan fitlaw cungte zong a kan telpi khawh tik zong ah hin kan i lawm tuk amah nih hin idea tampi zong a kan cheuh a thazaang a tangka tiang zong nai siang so kha lio ah pakhat te donghnak chim ka duhmi cu Rengkun lei ah Laitlang lei ah ka theih hngalhmi hawikom phone ka chawnh hna. Kha hawilo par movie zukcawl kan chuah i a zuar rak kan bawm ve teu a zin tal chuak seh ti cu kan duh hi aw ka hei ti le a van ka lehmi cu kan i khawpi viar cang a ka ti le a zin hmanh hmu hoi lo in te khan hi hei hmu sila a miak hna va chuak sela khoika tal va tu sela ti kan saduhthah vialte kha a vai vuan dih le Laimi atu tiang zongah kan hlaphel chuahtu kan nungak le kan tlangval hna hi har le fe an chuahmi hi thazaang pe hna usih fang nga fang hra te hi cu chuahpi hna usih phel thar tampi kan chuahpiak ko hna seh ti zong khi kan saduhthah i tel chihmi si. Ha kai lawm tuk. Ṭha tuk, ṭha tuk. Cucu tu atu tiang sa kan nu sa Sailo nu pi zaman cu nan bat peng tinak salai cu nan cham rih lo tinak azim nan chuah lo ahcun. Kan peng le thiam a kan ngaih thiam cang. Ah, ah, in cawhter hna i vanlawng kahnak cawknak ah hlutter hau la. Voi ah Khazawn he pehtlai in khan pakhat te hika hin fitlaw pakhat pucung te ah ka van lut ta la. Ka van hal ve ta lai kha kong he pehtlai in khan. Pucung te kha hoilo par i na canvo na ṭuannak thawngin kha ka movie na zaihnak thawngin khan zeitel na caah hlawkmi a hlawkmi na hmuh khawhmi a um maw? Cucun kha lio caan i na feeling na rak i zaih lio hrawng hna i na feeling kha mino zei bantuk feeling in dah na rak i tel ve mah kha kha nomh duh ah maw cun nungak pawl kha i dawh tuk tikah khan kha bantuk zong si ko tikah khan zei bantuk thil lungput in dah na rak i tel cun khani khan te hlawknak an pe maw timi kha van ka let ta nangmah. Eh, hlawknak ti tuk kha cu paya a rawk ka thei tuk lo nain ka tonmi pakhat belte cu Canada ah Kitchener ah nupi ṭhit puai ah ka kal le kha an ring tlaitu kan fanu te nih khan hoilo par misual pa kha si cu ti kha an ti sual le a ka ṭih le mah kha kan puai kha piat deng na kan chung puai kha leh thah ding si le thah khawh ding khin kan um ti lo le kha kha cu an lih si kei a kha kha cu keimah ka si lo te tiah ka va dehnak i ka va cawi hnu lawng ah khan puai kan tuah khawh le kha kha cucu hoilo par movie misual can mi theihter cu mi puai kan hrawh dengmang mi pakhat cucu a taktak um. Cun ka kalnak poah ah khan biakinn chung zong ah hin hoilo par misual pa kha si ti an ka dirter lam ah cucu American hna i ka va tlun i necktie he phunphai special nawn i mi hnga nih an ka dirter i kha ti an ka ti ah khan cun A caan ah cun a nuam tuk cun ka thei lo nain a nuam ngai ko rua ti ka ruah ve mi tu cu kei cu atu hi kan pa Sailo pa nih a kan hruai i a chim duhmi le a kan tuahpiak duhmi mi nih tihin hi lam a zulmi cu tin an si ti i a kan tuahpiak duhmi nawl zulh kha kei kha kai tinhmi si ko i a zei a zei ti va thiam ding le va uar ding le zeiti khi ka tuah khawh mi lem lo. A chim duhmi a phi chuahnak ding te tu kha ka ti khawhmi te ka zei kan ti la ka va ka vai tel ve mi khi si ti kha a tawinak tein ka van in chim kai lawm. Si si. Ta la mu. Ko ka van in sei piak ta na la chung te kha lai lei Malaysia lei hong mi nu nih a hmu la chat chairman si cang ka ti la hoi lo par mi movie bantuk khan a sual ṭhan ko la mui ka zoh ai ti la. Si. Oh. Ka mit hmai chuang peng rua ka ti ko cun keimah kha in anu ah kan in chia lan ti le an van ka tester ciam mam cu ka thiam lo tuk lan ka phuah cu ka phaisa vial can duh ṭung la kei kha can ka phuah dei cu. Ya atu vau rong zong nih hin hoi lo par min ta min tami pawl vialte kha ko hna la interview tuah te hna la tha ka te atu cu nu um cang hna le maw. Tha tuk tha tuk. Caan caan kan zoh te lai. Oh. Tawi te van chim ding kan ei ve. Okay. Bantukin Pathian thawngṭha chimmi ka kalnak ah hin si khua pakhat ah minu nih hi pa hi cu vei chungah movie chung TV chungah hin biar dingmi si ziah thla phungchim ah nan sawm a ti hna le tu lo dengmang tiah khan he ka vai phi sin len cucun hi kan fitlaw cung te a cannak zawn te hoih khan a kan zoh a kan ngai tuah nungak tlangval hna nan um ahcun ca le chimh ka van in duh hna. Hi ṭhitumh hlan i nupa sualnak tuah hi Pathian nih a duh lo. Deuteronomy 22 22 zongah lung in thi lakin chep hna u ti. Tukforhnak a tam caah mah nupi mah pasal te i neih u tiah Korin kuat khat a ngan pasarih zongah a ṭial. Cucaah Mirang ram firi tuknak kan um tikah hin a dik lo ning i nupa sinak sualnak nan tuah i nan pah sual ahcun a donghnak ah homeless zong si khawh si. Nau hna pawi i mah le mah i thahnak tiang zong a chuak khawh caah hin thianghlim tein hau paoh nan um i Bawipa ṭih bu te hin nan caan hmang cio ding zongah hawilo par movie chimrel pah in ka van in cah duh hna. Kai lawm. A ṭha tuk. Eh, okha nang siseh. Atu ah ka pa Sailo pa nih na van kan ruah i mah movie bantuk te hi kan miphun chungah tampi in um selaw tiah na timi kha keimah hi ka thinlung ah a rak um tuk ve i thong hnih le paruk pasarih hrawnghrang khan mah cu ahcun fak tuk in ka zaw i atu tiang hi zeihmanh chuahcanh lo in ka um. I kanmah te nih tuanbia kan ṭial i kanmah te nih drama kan mi kan hmuhsak khawhmi khi uh, miphun dang holh i kan va zohmi nak cun kan miphun caah hin uh, thuk deuh in rian a ṭuan ti hi kei ka zumh ning a si. Mah tikah hin atu hi vaurawng zun thil in kan vai ruah ko hna nain hi kan fanau le pawl nih hin zeiti lam in dah hmailei ah hin lam hong kan hruai hna selaw tiah na saduhthah hihi miphun pakhat kan sinak ah hin a herh hrimhrim ko timi kong le cuti deuh cun ṭuanvo van kan lakpiak u law van i hne deuh u law kan fale nih timi te biacah na kan neimi a um ahcun cucu van kan cah ta law ti kha ka van request. Siseh kai lawm. Kanmah zong cu part 2 hmanh hi peh rih ding na tuanbia cu kan ṭial dih cang i part 2 zong cu tlawmpal kan van i thla ṭukṭak na khan i finance lei ah kan tlam a thlin lo caah khan si kan ṭhut thai i kan pehzul kho lo. Cu kan veimi hna cu van chuah kho lehlam a si law atu i stock and share te hna investment te hna i life insurance i mirum millionaire an i chuah tawnmi tiang in cu kan teh cang. America system chung luh i khati khan van nun i Pathian ṭihzah bu le Khrihfabu dawtnak in ti kha kan ti la ṭha tuk ding khi a van si nain kan ti kho ti lo. Le Si ruahnak nangmah zong na van chuahmi cu a ṭha tuk. Miphun phunkhat kan si, holh phunkhat kan nei, ram kan nei. Pathian a nungmi Pathian biami miphun kan si mi Bawipa nih a kan pekmi lawng te si. Mino zong nih no lo hmanh nih khan he i bawmchan hna u law khua kip hmanh nih hin CYO zong in chuah khawh hi zuam i si law hi kan chuahmi vei nih hin fimnak zong kan chim tuah si law cun ralrin zong hong kan pe tuah si law biakinn i thawngṭha kan chimmi cu minung 200 300 lawng an ngaih an ngaih le an philh ṭhan mi a tam. Cucaah mupi te ro i kan chiah piak hna hin cun hi hnu zongah hi sual zulh a ṭhat lonak, hi lamding zulh a hauhnak le America i fimcawnnak tiang hmanh khi hi langhter kho dih in van kan tuahpiak kho hna selaw Australia lei le America hna van i bawm in CNF tiang zong hin tuai lulh i van thlaknak kha a rem ngai cang ko cang nain tangka zong hi Laimi an nei pah ko i hi hnu ah van i zuam ko u. Kan nau le mino zong mino pawl hi fidi na ngamh hnga maw ka ti hna an ngamh an ti thluahmah cang. An ral ṭha tuk kha. Na ngamh tak la maw? Hmuhnak bak ah i khi sau la kha aw ka ti le ngamh e an ti ko, an zeihmanh poi lo. Cucaah a ngamh tukmi fidi fitlaw kan neih ko bu i hi a tangka chuah maw, hi directing lei i a van tuahtu kan neih lo ruangah maw ai chuah khawh mi hi cu ka ngaihchia ngai. Si khawh chungin chuah si law a hlawk hrimhrim ko timi te hi si. Na van duhmi te cu a ṭha tuk, i zuam hna usih, pehzulh khawh ding zongah paoh thla zong cam hna usih ti kha ka van chap duhmi si. Kai lawm. Kai lawm tuk. A ṭha tuk. Kan miphun nih kan tlinh rih lomi, kan kalpi khawh rih lomi thil pakhat cu a si bak ko. Hi hmai ah kan i hmaithlak ding rian pakhat cu si. Kan dothlennak hi van tei phot usih law zarh khat ah zarh hnih ah pakhat zong te kan ṭhat te ko lai. Cu biatak te i a ti khomi pawl nih ṭan an kan lakpi bak a hau mi bak si. A ṭha tuk hringhran. Cu ka lung ah chuak. Atu dothlen lio ah hin ramtang a kalmi ngaknu ma tlangval khi fidi fitlaw ah hmang hna usih law khat i ram ṭha ummi he i duh ṭung i khi kuat tuah i sel a mak tuk la ti ka ka rak ṭial chung phot la siseh vei ah se atu hi kan caan hi a dih lei kan panh cuahmah cang i a dihnak lei kan van kal ko lai i atu kha phaisa cu an van kua rih lo nain phaisa kuat thaizing ah kan van kuat lai an ti. Arkansas family nih CNA CNF camp training tuahmi caah thongkhat thaizing ah kan van kuat lai, a kuatnak van kan kua an ti le thaizing ah an van kuat lai i Arkansas family an ti le khakha cu US ummi nih nan theih lai cu. Khrihfabu nih mu training tuahmi ca thongkhat kan van thawh ve chim tlak lo te tiah an van ti le khati bantuk te khan Khrihfabu cio tete zong nih khan tu hi training an i pe cuahmah, an i pe cuahmah dirhmun si caah khan training ah khan phaisa tampi a di ei le din kha tampi a herh caah khan a biapi tuk hringhran. Hi kha zong kha a tho khomi paoh nih van tho thluahmah ko ti kha ka van chim. Cun thaizan kha maw philh lai u ci mipi a kan zohtu vialte CNF CNA i biachimnak nawl a neitu Pu Ṭhet Ni hika hmunhma ah a ṭhu lai kan ti cang kha rak philh hrim hlah u. Cun a ra laimi zarhte ni peih tuah dingmi kha rak philh hrimhrim hlah u. Dothlennak tuahnak caah miṭhawng pawl nih an ṭhawnnak an thapmi si. An ṭhawnnak in fund phaisa an hawlmi si. Kha phaisa hmuhmi kha CDF le CNF, CDF pawl dothlennak caah a kal dingmi si. I cucaah cun ho cio paoh kha kha peih zoh nan zoh rualrual in khan dothlennak ah a hlei in phaisa nan rak thawh nan hlut tinak kha a si. Peih zong nan zoh fawn miphun dothlennak caah phaisa zong nan rak chuah ṭhan fawn tinak kha si caah rian hnih kemh a si. A hlawk taktakmi a si. Pel lo tein hika hin Dr. Bawi nih kan phei zongah pay per view cawknak ding a van chiah cang kha. Cucun thaizing hrawnghrang ah cun online ah khoika poah ah aa tar cang ko lai zoh khawh cawk khawh a si ko lai ti kha mipi a thei rih lomi hna nan um sual ah ka va in theihter ta duhmi hna si. Hika lei khap tu zan ah bia kan i halmi te hi saupi zong ṭhut i tampi hal ding a um. Asinain kan lungthin chungah hal ding i kan duhmi le theih kan duhmi tete kan van thim i caan nih a kan nguh deih tawk tiang vial in kan van i halmi si i hika lei hin kan nu le kan pa zong nih chimh dingmi tampi an nei lai. An saduhthah miphun le ram caah cah duhmi zong tampi an nei ko lai nain caan nih a kan nguh deih lo caah atu bantukin caan tawi tete te chungin kan hun kalnak kha si. Atu cu donghnak biacah lei kan kal lai i ka pa Sailo pa nih a siaherh bia aw ka nu Sailo nu nih na siaherh bia tu kha van kan cah hmasa law tawi deuh te tu in cucu hnu ah ka pa Sailo pa nih khan a siaherh bia mipi sinah cah a duhmi te kha van kan cah ta seh. Khuitai Sailo nu kha van cah dingmi ah khan ka van telh duhmi cu a philh sual van tenh seh ti ka van duh caah khan si. I kan hnu ah khan Dr. Sasa kong khau kha na chim i na chimmi kha theih in Idaho ummi Phunceu family nih hin dawr thongkhat an van kuat i khakha ka van kuat ka van kuat lai khakha keimah sinah a um. Le khakha Dr. Sasa hi zeitindah hi zeitindah hi bawmh a herh ning bawmh a duhmi te zong an um pah an um pah men lai i hihi a harnak zong hi zeitindah van chim khin awk hna a ṭha hnga maw zeitindah ani hi bawmh ning cang a si ti ti bantuk tete kha van theih khi ka van duh. Cu te cu atu na chim kan van van tenh chih kho ti ka van duh. Cun tunai hi Arkansas lei family nih na van kan thawh na van thawhmi Camp Victoria ca i rawhrawn nan sawmnak hna ah khan kan i lawm tuk. Mah khakha i ka Texas i TCBC i Mission Department zong nih khan an kuat hna le Khrihfabu a bu tete branch te zong nih khan khan an bawmh hna khakha ai dawh ngaimi si. I Khrihfabu bu khat nih hin cun kum khat ah voikhat hi cu kan sawm cio hna ding hrimhrim khi a si ko. I hihi cu van van i phaw zarh khat ah kum khat ah zarh sawng zarh hnih a um i Khrihfabu zeidah kan si mah hihi ani chairman khi sawm cio hna selaw kan i ting hnga mi maw ti awk kan mu le an herh tuk ṭam lengmang hal lengmang khi ti an um mi roro ca ca an um mi an an ti vun zong nih kor viar der viar an um mi te hna kan zoh tikah kan siarem ning si lo hi cu kan ruah cio ding si ko ti zong khi ka lung mi ka van tenh ta i kha sai lo nu kha ka ka ma kha te kha van kan chim chih ti ka van duh caah ka van tenh ta. Bawi kai lawm. Si Dr. Sasa kong he pehtlai khan ka van phit hmasat la le Dr. Sasa kha i bawmh a herh ko. Chan cu a chan cu NUG cu NUG bawmhnak paohpaoh kha cu a phuaih si a kal caah khan amah pumpak caah khan pakhat hmanh a kal lo i anih khi cu amah pumpak caah hmang fawn lo. Cucaah cun a herh ngaingai ko. A chungkhar le an umnak hmun ah minung 30 hrawng bawmh hau in bawmh peng hau in an um kan amah zong si ko a herhmi tete tam ngai amah security caah. Cucaah cun a bawm duhmi paoh nih khan si keimah sinah khan a min i khi a phone number la vei van langhter thluahmah kha cu ṭhat lai lo caah keimah sinah kha rak kuat khawh si ko. Vaurawng i bawm duhmi vialte kha cu keimah sinah rak kuat khawh si ko, keimah nih direct in ka hei kuat khawh ko timi te kha ka van chim duh. Tu ah Pu Phun Ceu te chung Idaho i ummi chung cung zong ah kan i lawm tuk hringhran. Itu Norway lei zong nih kan van bawmh la nubu pawl nih an ti le cu zong cu si amah sinah phaisa ka sin phak tikah ṭha tein a phan te ko la, amah zong nih ca zong van in kuat te ko hna la ti kha si ka van chim duh. Le si kei ca ka duhmi cu si kan itu thawhbur kong ṭheo ahcun si ko i biatak deuh ko hna usih, a thotu kan tlawm tuk rih ti kha cungte ka halmi lungput kha mu ram le miphun za tu tiang kan lungput kan remh lo ah khan cun si kho ti lo cu te kan tei ko la an neih le hlat si ko. Zeicahtiah cun atu Afghanistan zohchun awk ngai mi tu bak khi kan van hmuh colh mi cu minung thong 70 nih minung tam ralkap tam tuk a tei ko hna cu aw a ṭhal lei in dohchunh awk ding khin hei ruat hna usih law kan ralkap hi zat nih hin cun Min Aung Hlaing ralkap cu an tei hrim hrim la rallokap pawl cu an tei hrimhrim la ti kha fiang tein hi hrimhrim in ka hmuh khawh. Cu ka unu kan unu pakhat he kan i chawn Kawlram ah ralkap nupi si le an pa cu ralkap thi ralkap thi nih an hei ron tuk ve tikah khan ralkap le a ṭang pah ṭhiam rih ko nain anih kha cu ṭang bak lo le a chimmi cu ralkap cu mihrut pawl an tam tuk a ti. Atu kan nih CDF CDM cu mifim lawng te kan fale lawng te dawh an si cu a chimmi cu ti ralkap cu tlangpi hei ti ko ning la kanmah khuami pakar te pawl tluk lomi don tam tuk cu Min Aung Hlaing chim man thiam lomi ralkap an tam tuk mi hrut mi molh an tam tuk le vei a min sawsawh a number sawsawh in pen tam le si ko cu ṭih bak ding an si lo rallokap pawl cu ti a chungril a theimi kan unu nih khan a van kan ti tikah si kha hrim kha mu vei a lu uyi nan tam caah ralkap cu zat cu zat nih motor cu zat nih cuka ahcun an kal le ti pawl khi ṭih ding ngai khin an um ko nain itu kan mino mifim tete tu lio generation Z pawl an cawlcangh ning technology lei in cawlcangh ning he pe khi drone te hna zong a zeizong zeizong kan tei hrimhrim na ti fiang tuk in ka hmuh khawh tikah hin hi lio caan te ah hin biatak tein ṭan la ko hna usih. Nu zong nih ṭan la hna usih. Kan CNF zong an pawkhimnak dingah nubu zong nih nubu kip zong nih vok thah piak hna caw thah piak hna usih, sia thah piak hna usih. An rawl ṭamter bak hna hlah usih ramtang ummi paohpaoh hi Khrihfabu kip zong nih vok caw thah cu har ṭung lo, sia pakhat thah cu har ṭung lo. Ramkip ramthumnak ummi vialte nih khati khan an chuncaw te hei ring hna usih law, an paw te khim selaw, ram caah Pu Mon nih chim ko khate Solomon nih sate kan van ei ah hin cun kan tha ṭhawng deuh e meh kan neih lo cun kan ṭhawng lo ti Solomon mu zong a muihmai ai rawk tuk kha aw cun Solomon bia te kha pakhat te ka van chim duhmi cu ti Kawl kom hna hlah aw timi kha anih khi tam ngai nan van lak piak mi kha van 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 chim ka duhmi te um anih cu khi te ti a dihlak khin a chim thlu lo tikah khan Kawl dihlak va kom hna hlah tinak si lo cu thuk tukin Kawl khi dalan pawl hna nan komh sual hna la i ralring u a tinak khi si ko le online ah khan fak deuh i a van koih piak mi khan an um caah khan Kawl dihlak khi va kom hna hlah u a tinak zong khi si lem lo. Thuk tukin vai pehtlai hlah u ṭih an nung hi mi zeimaw hi mu Kawl lak zong mi ṭha cun um ve ko cu aw mi ṭha an um ve tung ko. Kawl lila zong an i rem a khi ralkap cun a duh lomi an tampi ve ko le khate zong kha a fak tuk i zei lo tete an van lak piak mi tete kha lak piak tuk ding si lem lo. A chim duh ning kha a thuhnak zawn hei koih piak ahcun Kawl uknak pawl rallokap pawl va kom hna hlah u tinak si ko cu. Cucaah cun atu lio kan ram thil sining zoh tikah hin ṭhut sawsawh ahcun a ṭhu sawsawh mi hi cu kei cu khi thluak thluak nei lo bak ah ka ruah ko hna. Ṭhu ding sawsawh kan si ti lo. Tuar ṭuan caan si cang, tuar caan si cang, pek caan si, chim caan si, chim hna usih, ṭuan hna usih ti kha khi ka forh peng mi hna si ko. Indiana nubu zong cu cu thil hmanh in pei kan ṭuan la cu kan i fenh ei lio kan thil tete hmanh pei kan pek cang la hi Khrihfabu kip dai tein an cawl cio ko e. Sinain ramtang i ummi CDF CDM caah hi an chuncaw caah tuaktan piak cio hna usih. Cun itu i hi vaurong i a timi dothlennak vawlei lei cun kan tei tuk ko hna nan vanlawng in an kan kah tikah kan i kham kho la lo. Vanlawng kah anak nan tuak tammi kan tuak tammi zong hi innchung khurkhar pakhat nih thongkhat cio tal kan thawh khawh ahcun tam tuk chuak ding khi si la mu khi vei ah cucu zoh a dawhmi zong si tuah hna usih. Bawipa nih a kan pek ṭhiamṭhiam ko la. Zeithil nan tuah poah Bawipa caah ka tuah ti ruat buin tuah u tiah Pathian nih Bawi a kan ti bantukin ti hi thil kan tuahmi hi Bawipa rian kan ṭuan ram ca ṭhatnak ding lut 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 in thawngṭha kan chim khawhnak hnga ding miṭhalo kut in kan luat khawhnak hnga ding misual kut i kan luat khawhnak hnga ding free te i Pathian bia kan chim khawhnak ding ah pei kan tuahmi si cio cu pastor zong nih tho ko hna seh evangelist zong nih kan tho ko hna seh khi vei ah kan si khawh chungin khi mi nei he nei deuh lo he cozah bawmhcham hau he kha ko kha a sunglawi cozah bawmhnak hmuh bu tein van thawhmi ko sunglawi. Cucaah cun dai te um caan si ti lo tiah Mordecai nih Esther a cah bantukin dai te kan um ding hrimhrim si ti lo. Afghanistan a cangmi ah minung tlawmte nih an tei hna. Kan nih zong Pathian ai bochanmi kan si, kan tei ve hna la. Hi lio caan ah kan lungput remh usih law a tho bal lo zong nih khan tho hna usih ti te kha te ka van chim duhmi si kai lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm tuk. Siseh ka pa Sailo pa nih van peh ve colh seh. No. Sihmanhseh atu a donghnak caan tiang zong a kan zohmi le a kan hngakmi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak bia ka chim duh. Atu ah hin kan ram dirhmun kan zoh tikah rallokap uknak nih hin inn hngak cozah kan si na ti kan pom hna lo, kan cozah an si lo. NLD cozah le hruaitu thong an thlak hna i hrawh bantuk ah cang hoi i NLD cozah kan nei ti hoi lo. Atu lio te kan dirhmun hi kan hnu zarh ah Salai Bawi Lian Mang nih a kan ruahmi cu Chin Act kha hman i thar te i uk dingah kan i tim i kanmah tein tiah a ti. Tu bantuk lio ah cozah uktu kan neih lo lio ah hin mipi vialte hi cozah kan si dih. Cozah rianṭuan zong kan si. Kan ram kan sersiam hau. Fimnak, biaknak, zalong te um ding rian kan nei dih i cucaah cun tu lio ah si chim ka duh cah kan duhmi hna cu a rauh hlan ah cozah ṭha, uknak ṭha, rallokap hi cu tei an si tuan ko lai caah federal uknak ṭha deuh a chuak cang lai i hi uknak ṭha te kan neih tikah hin atu ah kan fanu kan fapa CNA, CNF camp ah training kaimi vialte hna cun khuachung i ramtang in e tifen la cuahmah mi vialte hna cozah thar a chuah zau tikah hin hi federal ralkap nan si te lai, upat pekmi nan si te lai, cozah rianṭuan thai ding nan si lai caah zumh awk tlak te le fel te zong in rak ṭuan ko law ti kha si ka van in cah duh hna. Cun Khrihfabu lei ah ka ruahnak hei cheuh ka duhmi cu Kawlram ah Khrihfabu kip nih mission field kan nei. CBC USA zong nih a tingting man in field kan nei. Atu uknak ṭhat lo ruangah kan field ah rianṭuan awk a ṭha lo. Cucaah kan field i kan ṭuannak ding kan field tangka vialte kha atu lio kan ram a ṭhat i thawngṭha chim khawh ding a daihnak ca ding tu bantuk i vaurawng zong nan au cuahmah mi hi kan mipi nih an nam cuahmah mi tuan i tel ta dih usih law cu kan ram a daih tikah thawngṭha zalong te chim caan a phan ve te ko lai timi te kha si Khrihfabu ca zongah van chim ta ka duh. A donghnak ah Ka lung ah chuakmi cu tulio kan dirhmun hi cu hi kan Khrihfa hlabu i 469 hi te hi ka thinlung ah um tuk. Rian dang deuh in ka rel lai i nan um hmun zong a rak sa lengmang cio law lungfahnak in lungrualnak ah hin kal lengmang sul ti ka duh. A tlangpi nangmah theng an herh. Tu lio ngaknu leng le val kan ram ca zeidah nan tuah cio? A muimi ram. Zoh ah nan ngaih a chia cia a chia lo maw mitthli he nifate thlacam kan herh. Nang naa tel lo a si le a mui chin lai. Kanmah ruangah maw u le nau ṭih a nung tuk tu lio kan ram kan nunning caan hi biatak thlarau kan herh. Ramthar kan ram a muimi ceuter ṭhan dingah nang le kei nih ṭuanvo kan ngei. Na hngal cang maw? Ceu ve cang seh kan Lairam hi Jesuh nih rian ṭha bik a kan pek. Aa dawh ve ko ṭung kan Lairam muite zong hi. Zei hen atu tiang Jesuh mui a len lo. Ho hen kan rinh kan ram caah Jesuh nih nangmah le keimah kan herh. Bawipa nih thluachuah kan piak piak ko seh. Amen. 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 Kan i lawm tuk hringhran. Asi ahcun donghnak tuah ding in uh, Dr. Bawi sinah caan uh, kan vun pek lai. Si, tuzan kan caan hmanmi a sunglawi ngaingai. Kan i lawm tuk hringhran. I Sailo nu le pa phunphun in kan miphun an dirkamhnak le an i pekchanhnak vialte a lak si lai lo. Hika comment na man tialmi te zong kan van hmuh hna i anmah zong an i lawm. Le si tuzan ah hi a van thawhbur kan nih hi kan chim lengmang bantukin tlang kan au tikah hin a herhmi bak kha biapi cem ah a chia i a aumi kan si tikah hin kan au ah minung tampi nih an kan zoh i kan au thawng an rak theih i biapi i a thei taktak mi nih cun tangka nan thawh ko cun mi kan miphun nih a tuarmi lungfahnak vialte hi a lakin umter sawsawh hlah usih lungfahnak hi thilri ah canter usih ti kha si i a lung a fak taktak mi paoh cu atu hin zaanghlei an cawi dih cang. I atu tiang i a lung a thei ko na i zaanghlei a cawi lomi hi cu a lungfakmi cazin chungah kan in chia kho hna lo. Le cucaah cun kan chim lengmang bantukin hi kan ram kan miphun nih atu a tuar taktak mi thil hi thilrit ai chawk lomi hi thil dothennak hlang an i zonhmi a zawn ve lomi cu a lungfak lomi khua ruat lomi khua tuaktan lomi kan si ko. Le cucaah cun hi van thawh ve cio hram mu. Hohmanh ngan loin inn kaan loin ka dang ramdang zong inn kaan lo bakin a kholh bakin an kholh cang. Le kan nih hi a kholh kan i kholh lo. Lungtho tein tu tiang hi hohmanh nih phone man kan chon i ka van thawh ve dah an ti an van thawhmi lawng te kha si i dollar ting hnih leng kai cang. Tu tiang cu atu hi kan dirhmun si i cucaah cun hihi nan chawva kha rak kan bawm ve ko rak thawh ve ko u. Kanmah kha cu bawmh si loin hi CDF hna ralram a ummi hna khi hei zuan hnawh ve ko hna hei chanhchuah ve ko hna ti i zuan hnawhnak khi si ko. I bawmh hmanh khi si lo khan mu i bawmh a si riam lo hi i zuan hnawhnak khi si hi a value ai dang. Cucaah cun zaanghlei van cawi ve cio hram u ti kha kan van nolh chih lengmang ko i tuzan ah a rak kan zohmi a rak kan ngaimi nan dihlak cungah kan i lawm i cucun a bikin thaizan kipzan i tuah dingmi vaurong paihbuan dothlennak paihbuan hi tuah balmi paihbuan vialte lakah a pical cemmi si ding in timh an timhlamh cuahmah lio si. Le ka tikah mah kha khan pay per view khan ticket kha zuar si lai i hi hmuhmi vialte hi ki ramchung lei cawlcanghnak khan hman viar ding a si ko caah khan siang te khin rak cawk cio ding ang t-shirt bantuk a si a zeimaw zeimaw te an zuarmi zong si a kha kha zei bantuk fundraising a va si zong ah khan i dothlennak ca i pekchanhmi a si ko caah khan hei thawhmi si ko caah khan siang tein rak caw rak pe cio hna usih ti kha zong kha ca le sawm ka van duh hna i cu vial cu ka van thanh khawhmi si ko seh law keimah nih kap cun si kha vial siseh tuzan i a rak kan zoh a rak kan ngaimi nan dihlak cungah a rak kan share piakmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk i a hleice in hika Sailo nu le pa nan cung kan i lawm tuk miphun ca nan i piak nan chanhmi ruahnak nan chuahmi zeizong zeizong te hi man neimi lawng te an si miphun ca ro tampi nan chiah tak cang hi pin zong ah hin hinak a sunglawi deuhmi miphun ca ro tampi kan tial ro kan rak kan tial piak cuahmah rih ko ti zong kha van nolh ṭhan ka van duh i kan i lawm tuk hringhran. Tawite ka van chim ta la maw a dongh sual la ti ka phan caah. Vei tunai comment ah khan nan pa ke lei ah ṭhu an ka ti le nawl ngaih nawl ngaih nun bak ka van zul ka van ṭhu ko hi. A sullam cu ka thei lo. Se khama kha rual te khan mu nan nih nan nan nih nupa hi family kong kha a cawnpiak ngaimi nan si. A hmaan ma hmaan hlah. A hmaan ma hmaan lo ka van hal ta hna la. Voikhat cu keimah ka theih chin ve mi sin cu kanmah Khrihfabu nan si ko bu ah khan mi sin tun ka theih. Cucu Sailo pa nih khan Sailo nu kha ka dawt tiah a van auh i Sailo nu nih biar hlam na rit a ti ti kha ka theih kha cucu hihi an phuah chom mi maw si maw a si taktak mi maw si maw hi kong kau te van kan chim ta ne ko lo ti ka van duh ko. Akha ka pem hlan si. Oh, pem hlan. Lio si le ma khan ani rak pem tuk mi nu vai do mi kha rak hngar tuk hna cun Sailo nu ti khin hei ka auh peng. Thlarau lei kap zong na van pemh deuh deuh vawlei lei zong an van pemh deuh deuh tikah khan a ka kawh ding kha a rak thlen ai ani nih khan tia kan um lio sile American kan phak hlan deuh ma cun vai phone a van ka chon le ka dawt a van ka ti sai lo nu ti tawn mi kha ka dawt a van ti te khan ka lau le kai ziak lo le na ti zei thla cu bantuk cun umter thul hlah ka van ti ka Atu cu ka dawt ka ti ve cang ko. A si ahcun atu ka dawt ai ti kho lomi pawl hi a ri pah mi kan si viar ko la hi. Thung an i dawt kha biapi ko le mu a leng in i ti cu ṭha chinchin ta sinain thinlung chung i i dawt kha a biapi deuhmi si cun hmurka i dawt zong kha biapi tuk ṭhiamṭhiam ko ti kha si ka van chim. Cucun tuzan comment kha ho hmanh comment ṭhalo an um lo le kai lawm ngai. Laimi kan lungput hi comment tete nai thei ngai tawn le vau hi si a hramthok ka te ah khan comment tete kha an van um ngai lai le mu thinlung put lungput timi kha cungte van timi kha ti se an comment khin rel khawh khi an thluak le an thinlung kha rel khawh si le tuzan zong comment a ṭha cun zan dang tete zong kha a chia ba mi um tuk ti lo le kha zong kha khi ka vei ah kan ṭhangcho ko kan lungput zong ah timi te kha si ka ka van chim duh kan i lawm. Laihpuai ah laihpuai tlawmpal te laihpuai pelpuai ti ah ka dawt timi kong ka ca sai lo pa nih khan man kan chim ta si lo mi pahnih in biapitnak kong. Si a ho paoh khi fa min le amah min kawh maw na duh deuh ka dawt ti khawh dah na duh tiah hal hna u law ka dawt ti khawh ka duh an ti dih lai. Asinain kan nih Laimi hi kan rak hman lo tuk tikah si kan i nek kho lo i van i dawt le van i zitmuai phun zong hi kan i harhmi te hi Pathian nih a kan fialmi si. I Peter kuat khat a ngan pathum chung kan rel ahcun Abraham te nupa can i daw tuk i a nupi Sarah nih a vapa a kawh tikah ka bawipa tiah a kawh tawn a ti. Annih chan lio i ka bawipa timi khi atu chan ahcun ka dawt timi hi si. Ka dawt kan i ti tikah sushi tuahmi an vale pawl ai ko khomi sushi zual an ṭhawng tuk. A let bak in an zual khawh. Thin a dam an lung ai lawm. Cu ve bantukin nupi le zong si an thinlung a dam an thlarau a dam. Bible bian a kan fial bakmi si caah hin hi ho paoh zong nih kawh khawh zong i zuam i dawt taktak ding zong hi a herh tuk. Satan nih nuva karlak ah tu a kan tuaitam ning a fak tuk i hi caah Satan teinak bia zong a si tiah si ka van chim duh i si Ka van ka van ai do kho lo mi nih khin te i ti ve u si law ka dawt ti i ti tu i dawt khawh ṭung lo cu na sin ngai cu cu. Ram pa cu kong he pehtlai cun Norway kan kal ah mu. Ai si mi nuva bak kha ai a sau tuk an i im hnu ah khan mah kha inncung le inntang khat an fale kong ah van i kawh hau le ti ka dawt ti ai ai ko peng min si caw le ka dawt na fa ṭap tuk hi rak ra van ti lan pa kha ni colh ka dawt ti hmual kha a ṭhawng ngai ko rua nang teh hluan ku nu na ko maw? Tu ka cawng cuahmah ve tu hi kai ruat cuahmah tu hi. Vei ah tuzan ah nan bia ṭha nain thil te tuai te a van lo nain atu i ka nu sai lo nu nih comment a van ra i thil ṭha a simi ah mu nu le pa nan si ko bu hmanh ah zei kan ti la hika hin kan chim bantukin kan miphun ah upatmi nan si ko bu kan ti lio caan hmanh ah comment pakhat te ah keh le or i thleng u nan ṭhut dan a hmaan lo timi zawn ah direct bakin nan van tuah colhmi kha kei ka thinlung ahcun rianṭuan taktak kha kha zeicahtiah cun mi a kan hruaitu a kan cawnpiaktu nan si tikah kha bantuk zawn tete nautat um lo te nan van tuah colhmi kha khi kan miphun nih kha bantuk nunzia kha nei usulaw kan ṭhancho ning a rang tuk hnga ti kha ka thinlung a hung chuak le a pelte van si ko hmanh ah khan cu ve atu bantukin nan van kan tuahpiak colhmi kha kai lawm tuk timi te kha pumpang ka van chim ta. Kha Pu Mawi kudang van chanh cio cang. Zia donghnak tuah ding ka ti nain kal lo ma ti. A hram thok ah kai kal he. Kha vai ah a zei si man si le thaizan lei caan kan nei rih ca khan zan dang tu ah hi zan fate kan si ko ca hin a pe lengmang ding zong kan si cucun hika hin atu bantuk hi cu biasawng tlorh phun hna hi cu tlorh zan ti tuah i biasawng tlorh zan ti tuah i a herhmi paoh i ti chimṭi caan hna hi kan nei hna lai i takhan kal sih la zei si man si le hika i tuzan ah caan a kan hman piaktu kan nu kan pa nan cung kan i lawm tuk i hika a ṭhumi dihlak nih a dongh tiang mipi nih an rak kan zoh i tuzan hi mi tampi nih an kan zoh zariat zakua thongkhat deng hna an phan. Tikhan si tikah khan thaizing kip tu ahcun thongkul 30 nih an zoh ko lai. Cun a kenkip lo kan van phei kan check tikah khin result a rat tikah khin zarhkhat zarhhnih ro ahcun a ting bak in an zoh cang. Le khan tuk si tikah tuzaan i nan biachimmi vialte hi mipi tampi nih hlawknak an hmu hrim lai ti kha zumhnak zong kan nei i kan i lawm tuk hringhran. Hika a ṭhumi dihlak nih mipi bye bye kan tuah hna lai le cun kan live kha an kan thah piak lai. Kha bye bye tuah hna sih mipi vialte. Bye bye ulo mipi. Kaizaan ah kan i tong ṭhan lai. Eh, live thah khawh a si. Live live a that cang. Siseh kha. Thlacam kan khi lai. Thlacam hi thlacam hi te tawn u law si hi te cu ka sia herh ngai. Ah, si tak si kha kha. Ka philh tuk lo nain tuan kha kan question tuahmi minung tam cem hrawng khan ka van ti nain nangmah nih van ti te kan ti ah khan na van ti na van peh lo le cun kan biahal mi zong cu lak pah zong cu si pah men lai lo. Si ko hi hnu tu ah. Si. Lei kha Kan van kan van i laklawh deuh rua. Kan van i laklawh deuh. Kan biahal ah khan kan tui tuk la. Vei kha zeilo pawl dang deuh chim ding ka nei nain tuzan ah khan cun van i kei lo sai lo pa kha van um ca khan media pawl kha media pawl le vei kha ka van tong deuh hna la ka ti nain sai lo pa mai ka khap lo. Thaizan lei ah media hi biatak tein tin hau. Tuzan kha cu nanmah caan si le van nolh ti ka duh ngaimi a dongh lei ah khan cun na van ti nain minung an tam ngai lio ah khan lungput te nau timi kha bantuk comment tete zong ah hin lungput te nau mi tampi kan i thei timi kha khi i chim pah ko bu hmanh ah atu bantuk nanmah caan lio bak in na chimmi nih khin tam ngai control a tuah le ngai. A donghnak lei tu minung zaruk hrawng san van tang ko rua ka te donghnak ka. Si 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 si. Si minung tampi an tam tuzaan kan zoh cun tam. Te nan tha tuk ko tlangpi na tha. Nanmah nanmah pali hi i sawi lo tha e zeite bia e lo lo zeite kan kan kei keimah bai host ka. Tu lio cang. Zingka pe zingka pe via khin motor mong pa in kan cheih pang ko cu zei sa. E za tei kho ding pakhat hmanh kan um lo phi chuak la lo. Nupi nupi Bible tel lo bakin nupi a ko kho lawng te kan si kan i ti le ti. Nupi mak mi a ko kho lawng te kan si. Bai tu hi C CNN nan lo cang ko hi a tha tuk hi bai a bau rong. Mi nan duh tuk. An theih ngai le. An hlam an hlam ngai. Zan chiar vau rong kan hngak timi lawng te si ko. Tu lio kha kan kan zatnak cio zingka paoh ah khin breakfast meeting kan nei le. Zingka paoh ah khin kan ṭhua le a zingka kan bia khi cu a man lo in cun ngeih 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 awk ṭha lo man pek a hau cu tluk cun kan bia hi a pin. Kanmah pin ah khin pa ngun van i chap rih le. Vawlei cung biathuk vialte ka khin an tling. Mah khi kan bia pawl khi pay per view bak kan thau pay per view bak an kan zoh la kan ti te. An in zoh ko hna la. Asinain Dr. Boy hna hi hi ti um ah hin a hmurka tlawm ngai ko rua hi te ti phun ka ruah la zingka i meeting kan tuah phone i kan i chawnh hna ahcun a tui cem bak si. Ani hmanh ah hin a bang kho lo. Kan bia hi ka pa Sailo pa na a ngai ngam la lo zingka khi cu nangmah lawng nih na ngap la cu tluk cun a pin. Tuan ku pa i aw salu va su la ta rok a tlak lo mi. Khi khi cu na hau. Khi pawl khi pawl pinah khan hei aw. Hi lai ah pakhat kan van in dang ta la zingkai kan ceihmi pakhat kha bantuk lawng te khi si la cui pakhat te pakhat pa nih khan pakhat nu a zalh le ka au la na ngamh ahcun a ti le na ngamh bak ahcun au a ti le ka au tuk la ti le ah na au zong ah thangchiat vek vek au ko ne ti le a donghnak ah a au taktak ve nain a au dan kha din te khin au a ti in ti. Bantuk pawl lawng te cu a tor ding ka ta khin cun. Tak nain din te khin au ti. Cu cu pawl cu ah an na theih ahcun zingka khin nai tel peng la hna na hnok tuk la. Van in tel pi pa peng hna ka duh ko nakin kai man ve lo tuk le. Pa Biak. Yes. Zeidah na duh? Nanmah duhmi paoh. Thaizing khan off la ma Pa Biak. Kai siangkhan lei ah ka van lut rih la hi ve ah. Van ta hnawh caan hau rih. Eh, mangtha na, mangtha na. Bye bye kha. Ka nu sai lo nu cu van check check cio kai. Ei thla ma cu cu ma. Zing ka meeting ka report pek ah ṭha tuk mun. Kha pawl kha cu ka thiam lo. Ani cu kha lian dal dal te pawl a va chim hna la le ke kan ma ta pay per view lawng ngah dingmi kha tam tuk a ve sual la a kan dal kha. HBO bantuk si la kha cu. Vei kha zei lo keimah chimmi a puhmi kha Faron pa Kale Valley hrawng ah phungchim ah a vak le a tawhrolh zal pemmi a van i porh le hau thla hau batar thla ka tawhrolh zal ah zang a chia timi bak mi dah sai lo nu ti a pu siam etna ma a batar thla ka zal chu a bat ka tawhrolh zal ah zang chia timi kha Faron su yang nih khan a chim le nun lian anu hi to dan cung bak in a tla le tari lit an ti. Ai ama bak he kan chimmi kha keimah chim ah pu cu Edna Sung ne me zir kong an ceih ti atu Vankung ling a upa pa siang kha Pa siang pa siang an ceih timi si pa siang kha ai dawh lo ngai ve kho aha khati khan a pauh kha mu. CBCSA khawmpi ah an ceihmi pa cu khi khi si ti a dirter kha aw. A van ni te a van ni la ha bak khati khan van lang a pawngkam pawl kha cu kha chun kha cu kan paw he fak der sizung kal kan i ti man ti cu. Pa siang kha cu pa siang cu ve ahcun kan va ton cu Australia kan kal ah Sailo pa nih nai thawh le hi Etna sung hne men nan ceihmi pa pa siang kha daw si cu hei ti cu. A hrokhrol on te lian do dal i a ṭawn mi cu man ai zum ve. Tu Vankung ling a upa kha si cu a le Anau anau anau. Anau le cu. Pa siang an kan chim cu pastor nupi nih khan a ka chim cu a pa siang tham cu nan mawh lo te nan ceih lo ah A hmanthlak bak khi pei ti. Vanpang i an tarmi hmanthlak kha cabuai cungah a khup in an chiah le a ha nih doh le ai khup kho lo a sir in um ti. A hmanthlak zong a ha nih doh le a khup kho lo. An tarmi ka ti le. Mah cu ka Pa siang kong cu na chim la ka peh ta la. Lai ah a kom ngaimi hna kan si cu. Nupi a ṭhit hlan, atu an nu a ṭhit hlan khi si ko Malaysia khan um ve kan inn hna a riakternak khan si ko. Koi mawi ha ka ti oi. Satan Satan hi ti kha a ka tukforh hnga lo ti. Ziah hme zei tukforh hme na duh. Zan hna hin nungak pawng i ka ih ah khan ka a ka tukforh ko nan nu pawl a tukforh hna. Mah cu Satan nih ka tukforh sehla tukforh ve hna sehla a si paoh siseh ka ti a kan tukforh a tukforh ko. Satan zong cu a sual phot cang a ngam tuk. Koi ban zong nih hin a sawi ngai ko rua a tawn na tu cu a sawi ti lam te. Rak sawi tuk ven ti cu. Lian Do Dal cu kan chim na la vai income fund tu a tong pah lengmang vai kan nu nih titi hrimhrim la ka ti. Biachal tu tong pah rua e nai hrawng zong ah. Nai hrawng. Lian Do ta hi zan khat tal kan sawm ve lai lo ma. Ah mah kha sawm bak ding si cun hoi lo par zong kha sawm te hna u. Hoi lo par movie chung i ummi pawl kha. Eh Lian Do. O Lian Do hi ka ho pakhat ca a poinak ca miphun le ram kong bantuk ah hin a thawh lo hlei ah khan minung tampi a kham hna an ti le eh a herh ahcun amah kha a lung kan pemh ah khan cun tampi a awng kho ve mi si. Cucu hei au i cutin ti ding cucu na thawngpang interview ah na thawngpang kan theih ning ah phaisa tho duhmi te ram le miphun ca tho duhmi te sin sin e ca zong tho duhmi te a kham hna an ti. Amah zong a tho lo in ti lo si maw tiah hal ding ko. Olivia nu nih vei ah Australian chain ka chaih lan timi ca hmaan maw hei ti phun te. Som ve ding si ko me cu. Si kan som te la. Ni za bak si ve. Thinlung putal kha ke ai rem pa. Si. Ah, hi bantuk thinlung put a neimi pawl kha kan komh hna i kan sin i kan hluh hna cu an i thleng kho ko cu. A ṭhatnak cu base theih ciami minung kha khi tampi rak neih ciomi kan nan si tikah hin khatlei khatlei Australia lei he Canada he hika ram he hei hau paoh hei dealing kan tuah nan tuah khawhmi ṭha tuk cu. Vei kha CNF lei in thlasak thiam nu Meli Sui kha kan request le van kan telpi ve la le. Kha hla sa tawn la khan cun kan kan tutat chin chin la tu he. Ai zan kha Pu Mawi kei kha pumhnak kan nei hoi le chairman ka si hoi le tu kha. Thaizan cu Mary Sui Mary Sui cai tel kho ve la maw? Ca ca ma kha pu ta sin ahcun. Mary Sui hi pu ta sin ah tel kho thaizing ah pu pu Sui ka van chawnh hnik la. Pu Chet cu vei ah a vei ngai ko lai. Biahal ding tu khe ready deuh a ṭha. Zing cung he duh lo ma? Kanmah nih kan duh deuh rih lo le si Pu Zing hi cu. A ruang cu kan vanlawng kahnak hna hi hmai thla lei in kan khar ve cang ṭheo lai vanlawng kahnak bak hi cu mu. I khakha kan van i ceih deuh lai i khi conclusion kan tuah zan deuh ti bantuk pawl le vei deuh hna ah khin van chim te selaw lawmhnak chim pah nan ti. Nan khar company nan tuahpi hna hau cu. Pakhat nih ah hriamnam kong hna cu van i fiang deuh pah rih seh law. Si culo ah ai fiang lo tukmi zawn nih anmah pawl an i tel tikah khan mipi thazaang pek si lo khan lungdonghnak zong si kho men ti zong kan Vai ah Pu Ṭhet lai Pu Thomas Thang No cucun Pu Thang Zen an tam ngai rih a tang an tampi rih an tampi rih cun Mindat lei Pu Ningki zong kha Si si. Vei tar rih hna lai. Comment ah hi Pu Zing Cung nan van hlam ngai le ra te ko la ani ati zong tal khi ti u lo mu. Pu Tawk Cung nih a rak kan leh piak peng ko kha pawl kha. Kanmah nakin kan ruahnak a theih deuh eh. Ṭha tuk na rak leh viar hna tu kha. Tuzan zong kha Sailo pa kong hna kha va rak ṭial thluahmah le si ṭha nih khi Siseh law kha mangṭha ne pawt ko hna u khaizan a tong ne hna usih. Hello, bye kha. Kha.